אלסא, מורי ורבותי, היינט איז עפעס אב, מ'גייט ווייטער אונזער שיעור אפילו ס'איז בין הזמנים, נאר די ישיבה לייט האבן בין הזמנים, בעלי בתים ווייסן נישט דערפון. אונז איז א בעל בתישע שיעור, ווייל אונז זענען בעלי בתים אויף די תורה, אזוי ווי ער האט געזאגט אויף די חפץ חיים, קענסט די מעשה, יא? די מעשה איז געווען אז די חפץ חיים איז געווען ביי א אסיפה מיט רבי מאיר שמחה, און כידוע די חפץ חיים איז געווען א גרויסע קנאי, רבי מאיר שמחה, חפץ חיים, רבי ישראל מאיר, יא. געווען אביסל נישט רעאליסטיש סאמטיימס. רבי מאיר שמחה, א מכונה קנאי, זעלבע זאך. רבי מאיר שמחה, דער דווינסקער רב, געהערט פון אים, געשריבן א ספר אור שמח, משך חכמה. ער איז געווען אסאך מער פראגמאטישע מנהיג. און ער האט זיך געשלאגן מיט מיט חפץ חיים אויף עפעס א נושא, כ'דענק שוין נישט וואס, עפעס א אידישקייט שאלה. און האט עפעס געגעבן א זאג אז ער, די בעל הבית, א בעל הבית פון ריידן, וואס ווייסט ער? חפץ חיים האט נישט געהאט קיין דזשאב, ער איז געווען א בעל הבית. מוכר ספרים. סאו האט איינער געזאגט, כ'דענק נישט אפשר ר' אלחנן, א בעל הבית, ער איז א בעל הבית אויף די גאנצע תורה. שיין. סאו אונז זענען בעלי בתים אויף די גאנצע תורה. גרויסע ענין צו זיין דער בעל הבית. על כל פנים, מען לערנט ווען מען קען קען מען לערנען. איז אזוי, אונז האבן אונז האבן געוואלט לערנען אזוי, דער ערשטער הייליגער רמב"ם האט געשריבן א ספר, ס'איז שוין די עלעפטע שיעור אויף אויף שמונה פרקים, מ'קען שוין נעמען די ערשטע פרק מיין איך. מיר לאזן זיך נישט, בעלי בתים, מען לאזט זיך נישט, מען גייט. עס איז לערנען בעיון, אזוי ווי די ריכטיגע. לערנען בעיון, מ'דארף לערנען אסאך, צען שיעורים איז נישט גענוג, אוו קאורס. אבער איך מיין אז די הקדמה זאל מען שוין פארשטיין איז שוין מער ווייניגער, די עולם קען עס ליינען און זען אויב ס'דא עפעס א ווארט וואס מ'פארשטייט נישט, איך מיין מ'פארשטייט שוין אלעס. וויפיל מען קען, אבער די ערשטע. ענין הרביעי, ווי ווי. איך האלט ביי די ערשטע פרק, ניין ניין איך קוק דא און נאכדעם מאך איך דזשאמפ און איך דארף אנהייבן פון דא, פון די בוקלעט. פרק הראשון, גיי צו די נעקסטע פעידזש, שטייט די ערשטע פרק, בנפש אדם וכוחותיה, רייט? די ערשטע פרק איז א פרק, איך דארף זאגן באופן הכי כללי וואס איז וועגן, איך האב אפילו געשריבן אויף טאפ תוכן אויב ענק זעהן, די ערשטע פרק רעדט זיך וועגן א די כוחות הנפש, די חלקים אדער כוחות, די רמב"ם האט א שמועס וועגן דעם. אונז גייען עס נישט לערנען היינט, צו מ'דארף עס רופן כוחות אדער חלקים, דאס איז א פילאסאפישע שמועס, אבער וויבאלד אז די ספר, לאמיר, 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 יא, לאמיר, לאמיר זיך, לאמיר צוריק גיין, אונזער ספר, אונזער פרק, אונזער נושא דא איז תיקון המידות, רייט? וואס דאס גייט ברענגען צו נבואה, און דו זאגסט אז איך גיי נישט ברענגען משיח, אונז גייען אנהייבן תיקון המידות, נבואה, משיח, רייט? תחיית המתים. סאו, תיקון המידות, יעצט, כדי צו אנהייבן צו, זאגט ער, מ'גייט מסביר זיין די ענין פון תיקון המידות. יעצט כדי צו מסביר אנהייבן תיקון המידות, מאכט ער א הקדמה די גאנצע ערשטע פרק וואס ס'איז וועגן כוחות הנפש, אז וויסן חכמת הנפש, וויסן וואס פאר א ווי סאך פארטס א נפש האט, דאך נאכדעם וועט מען קענען אנהייבן תיקון המידות, סאו די גאנצע ערשטע פרק איז דזשאסט א ליסט אוו פייוו דיפרענט כוחות הנפש וואס זענען דא, און אסאך פרטים וואס זענען דא אין זיי. אקעי, אונז דארפן לערנען די גאנצע ליסט, עטליסט צו פארשטיין אלע ווערטער וואס ער זאגט, אז נישט קען מען דאך נישט פארשטיין. יעצט, אבער ס'איז וויכטיג צו פארשטיין, רייט? איך גיי סקיפן צו אות ב', יא פארוואס זאגט ער דאס, רייט? וואס גייט מיך אן? דאס איז נישט קיין ספר אויף תורת הנפש, אויף נצחיות הנשמה, וואס איז א מענטש, וכדומה. אלע מיני אזעלכע חקירות, ס'איז לכאורה א מעטאפיזישע חקירה, מ'דארף לערנען ערגעץ אנדערש. אבער דאס איז נישט קיין, נישט אויף צו וויסן וואס די נפש איז, אזעלכע סארט זאכן, זיי האבן אמאל געהאט שיעורים וועגן דעם. נישט דאס איז די נושא, די נושא דאך דא איז תיקון המידות, סאו וואס קומט דאס אריין די ענין פון כוחות הנפש? שטימט? סאו אויף דעם זאגט די רמב"ם די תירוץ אזוי, אקעי? אין אות ב', ואתה יודע. ער זאגט, ער זאגט פארוואס ער זאגט עס, רייט? ער הייבט אן מיט א הערה וואס איז א זייטיגע הערה, איך וויל נישט אריינגיין אין די זייטיגע הערה פון, איים לוקינג אין די בוקלעט יואלי, ווי אזוי איך אנקומען אין א מינוט, אויב איך וועל אנקומען, אבער איך הייב, איך האלט אין די בוקלעט, אין די צווייטע פעידזש, צווייטע פעידזש, אין צווייטע פרק, אין די ערשטע פרק, אז עס שטייט, איך האב געצוטיילט די, אין די טורן, די טוירד פעידזש, פעידזש טרי, שטייט. אין אות א' אזוי אין באלד אז ס'דא א נפש האט מער מער ווי איינס, א נפש איז איין זאך אבער ס'האט טוט מער ווי איין זאך, כ'וויל נישט מסביר זיין יעצט, די רמב"ם איז עוסק אין די סייד הערה כאילו וואס ס'מיינט אז ס'דא איין זאך וואס טוט אסאך זאכן, איטס נאט נאו די פראבלעם רייט נאו, מ'וועט אנקומען צו דעם אם ירצה השם. אבער די די וויכטיגע זאך וואס איך וויל דא אנקומען איז צו די אות ב', מ'דארף נאר לערנען אות ב' ווייל אות ב' איז משונה'דיג וויכטיג. וואס קומט עס דא אריין רייט? פארוואס איך האב געמאכט די קעפל? פארוואס דארף איך וויסן כוחות הנפש? פארוואס איך זאג א שיעור אויף מידות דארף מען זאגן וועגן ווי סאך פארטס א נפש האט, א נשמה האט, סעים איידיע. למאי נפקא מינה? ס'דא אנדערע ספרים וואס טוען דאס. בעל התניא. בעל התניא אביסל, אמת. גייט מיט די זעלבע מהלך. איז כדאי צו וויסן וויאזוי צו זיך עבודת השם דארף מען קודם וויסן מציאות הנשמה און ווי סאך ס'דא און וויאזוי ס'ארבעט. רייט? באט איט העז א ליטל סלייטלי דיפרענט ריזען די בעל התניא, סאו כ'ווייס נישט אויב איך קען קאמפעירן יעצט. ס'איז געווען אמאל א שיעור אין לעיקוואד וואס כ'האב קאמפעירט באריכות די בעל התניא מיט די חזון איש מיט דאס. אבער די רמב"ם זאגט אזוי ואתה יודע, דו ווייסט דאך שוין, סאו אוו קאורס סאם טינגס דעט יו שוד נאו אלרעדי, וויטש מיענס דעט היז נאט עקספלעינינג איט העיר קארעקטלי, רייט? ואתה יודע, דו ווייסט דאך שוין, דו ליינער, וויאזוי גיי איך וויסן? איך האב יעצט געהערט דערפון, באט אקעי, דו ווייסט דאך שוין. באט אונז ווייסן, אונז האבן געלערנט פריער אז ס'איז דא מקורות, די פיליזאפיע, שוין די ערשטע פיליזאפן האבן שוין גענוצט די דוגמא, שוין פלעטו האט שוין גענוצט. שתיקון המידות אמנם, וואס איז תיקון המידות? ראי, וואס איז תיקון המידות? נאו יו געט א ניו ווארד, רייט? וואן אוו די ביג טריקס אין די רמב"ם'ס וועי אוו לערנינג בכלל פיליזאפיע איז, מ'קען נעמען איין ווארט און זאגן אז ס'מיינט א צווייטע ווארט, יעצט פארשטייט מען וואס ס'מיינט. תיקון המידות, אמאל געהערט פון די ווארט תיקון המידות, וואס איז דאס? יעצט גיי איך דיר זאגן, תיקון המידות איז די זעלבע זאך ווי ריפוי הנפש וכוחותיה, אויסהיילן די נפש און אלע כוחות הנפש, דאס הייסט אלע חלקים פון די נפש. אין א סערטען, אין אדער ווארדס, ריעלי מידות, איף יו וואנט טו טינק אבאוט איט אין א סערטען מאר פרטיות'דיג איז צו זאגן אז ס'דא אסאך כוחות הנפש, ס'דא אסאך מידות, אין א געוויסע זין יעדע כח הנפש איז איין מידה וואס דאס דארף מען מתקן זיין. נישט עקזעקטלי עקיורעט וואס איך זאג, אבער לאמיר זען. ווער האט זיך געמאכט קראנק און דארף. אה, סאו וואס מיינט קראנק און וואס מיינט זייער גוט. סאו דארף מען קודם וויסן אויב ריפוי מיינט קראנק ליטערעלי. כ'האב נישט דא די אראביש, כ'האב פארגעסן. כ'וויל זען אויב ס'שטייט ממש די ווארט ריפוי, אבער די תירוץ איז אזוי. איך גיי, לאמיר, לאמיר, לאמיר קודם. אוט אוו די איזון. סאו, איטס א גוד קוועשאן, איטס א גוד קוועשאן. וואס? אוט אוו די מדרך הממוצע. רייט, באט נאו דעטס אנאדער סטעפ, כ'מיין איך האלט דאך פאר א סטעפ פארדעם, יעמאלט דעמאלט ווייס איך אז ס'איז קראנק, אבער ער פרעגט, ס'איז פאני אז איך הייב אן מיט ריפוי, א דאקטער לכאורה, א געזונטע מענטש דארף נישט א דאקטער, א קראנקע מענטש, אזוי ווי ס'שטייט אין די גמרא אין בבא קמא, יא מאן דאית ליה קרימא, אזיל לויתיה, ווער ס'איז נישט קראנק דארף נישט קיין דאקטער, אבער ווען די רמב"ם זאגט ריפוי מיינט ער נישט דווקא א דאקטער אין יענע סענס, איי טינק דעטס אימפארטענט, איך וויל, איך וויל, לאמיר לערנען די גאנצע משל כאילו מיט נמשל וואס ער זאגט, נאכדעם קען מען רעדן וועגן דעם, פשוט ווייל נישט גיי איך עס קיינמאל נישט ליינען. ער זאגט אזוי, כמו, יא, אויב ס'איז אמת, לאמיר, לאמיר אים, לאמיר אים גלייבן, לאמיר זאגן אויף איין ווארט, איין ווארט איז זייער וויכטיג צו וויסן, אז ווען מיר זאגן רפואת הנפש, מיינען עס נישט אויסהיילן פון א מחלה. אונז מיינען, די, א בעסערע ווארט וואלט אפשר געזאגט בריאות הנפש, די געזונטהייט פון די נפש. מעינטעינען? ניין, די געזונטהייט, ס'הייסט, ס'איז דא א געזונט, א געזונטע מענטש איז נישט קיין קראנקע מענטש, איז אמאל געווען קראנק, ער איז געזונט. וויאזוי, וויאזוי, אין אדער ווארדס, איט ווארקס וועל, ס'ארבעט גוט, ס'טוט וואס ס'דארף טון. די געזונטקייט, אפשר די ווארט ריפוי, מ'דארף קוקן אויב ס'שטייט אין די מקור, אדער וויאזוי מ'קען טייטשן אנדערש, אבער אין די מובן איז זיכער אז ריפוי מיינט נישט דא דווקא אויסהיילן פון א מחלה, ריפוי מיינט אז ס'איז דא א וועג וויאזוי ס'איז געזונט. פארוואס קען נישט זיין א יעדער מענטש ווערט געבוירן קראנק? ס'קען אויכעט זיין, אבער ס'איז אמת נאר אין א געוויסע סענס. ווייל קראנק, קאז קראנק, ווען דו זאגסט קראנק סאונדט עס עפעס ראנג, ס'איז גארנישט ראנג, ער איז געבוירן א בעיבי, ער האט גארנישט געטון ראנג, ס'איז נישט אפילו קראנק. ער איז געבוירן א שלעכטער. נישט מפותח. איך ווייס נישט אבער די רמב"ם זאגט נישט אז מ'איז געבוירט א שלעכטער, אין פרק ח' שטייט קלאר אז מ'ווערט נישט געבוירן גארנישט, נישט קיין גוטער נישט קיין שלעכטער. די רמב"ם דאזענט טינק לייק דעט. אין פרק ח' איז דא וועגן דעם א מפורש'ע שטיקל, די רמב"ם טראכט נישט אז א מענטש ווערט געבוירן א שלעכטער, ער ווערט געבוירן מיט פאטענשעל צו זיין שלעכט, אבער די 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 פאטענשעל וואס ער ווערט געבוירן מיט איז אליינס די שלעכטקייט, אין אנדערע ווערטער, איווען ווען יור נאט געבוירן שלעכט, ביסטו נישט געבוירן גארנישט, סאו ביסט מער געבוירן גארנישט ווי דו ביסט געבוירן שלעכט, ביסט געבוירן חסר אבער נישט שלעכט, מער, ס'הייסט ס'קען זיין אויכעט שלעכט באט דאס איז א סייד נאוט. חסר איז נישט שלעכט? ניין, ביקאוז מין וואט איי מין טו סעי איז, לאמיר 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 סקיפן די זאך, איך וויל נאר נאר זאגן די איינס צו איינס זיין קלאר, ווען מיר זאגן ריפוי הנפש מיינען אונז אזוי ווי דיס איז סאמטינג דעט ווער א ליטל קאנפיוזד אלסא אין רפואת הגוף אונז זענען קאנפיוזד, דו האסט דא אלע מיני מענטשן וואס רעדן וועגן העלט, האליסטיק העלט וואס איז אביסל אנדערש ווי די דאקטוירים, אונזער אונזער דאקטעריי ארבעט אלעמאל אז נארמאל איז נארמאל, ס'דא עפעס א נארמאל וואס גייט אליין, אמאל עס צוברעכט זיך עפעס דארף מען א דאקטער. באט די רמב"ם קוקט שוין אן, די אמאליגע דאקטוירים האבן שוין אנגעקוקט, האבן עס אנגעקוקט אפילו ביי די גוף, האבן עס אנגעקוקט אז א דאקטער די ערשטע זאך וואס דארף דארף סטאדיען איז, וואס איז א געזונטע גוף? וואס מיינט אז ס'ארבעט? דארפסט פארשטיין וואס ס'מיינט אז ס'ארבעט, וואס ס'מיינט אז אלעס אלעס טוט וואס ס'דארף, און וואס מאכט עס טון וואס ס'דארף. וכו', למשל, א ביג משל פון דאס איז עסן, רייט? עסן למשל, דער רמב"ם זאגט, לאמיר נישט מאכן קאמפליקעיטעד, אבער עסן למשל, איז א זאך וואס יעדער איינער דארף טון, עסן איז א רפואה. דער רמב"ם האט אנגעקוקט, און ער זאגט עס בפירוש אין פירוש המשנה אין פסחים לגבי ספר רפואות, אבער דער רמב"ם האט אנגעקוקט, און די פילאזאף וואס ער האט פארשטאנען, די דאקטעריי וואס ער האט פארשטאנען האט אנגעקוקט, אז דער איז א סערטען, מען דארף וויסן, איך קען דאס זאגן אזוי, נישט נאר א קראנקער מענטש דארף וויסן וויאזוי צו לעבן, אפילו מבחינת רפואת הגוף, רייט? אונז קוקן אן א נארמאלע מענטש, ער ווייסט וויאזוי צו לעבן. אה, וואטעווער, ער עסט וואס ער דארף, און טרינקט, ער איז קראנק, הייבט מען אן צו גיין צום דאקטער, וועלכע מעדעסין זאל איך נעמען, און אזוי ווייטער. באט אין די רמב"ם, אין הלכות דעות איז זייער בפירוש, רייט? אבער אויך, דאס איז נאט הימסעלף, דאס איז די דאקטערס דעט הי רעד, אזוי האבן זיי אלעמאל פארשטאנען, אז א געזונטע מענטש דארף אויך וויסן וויאזוי צו זיין געזונט. נו, זאגט מען רפינם רפואה מונעת. יא באט איווען יו סי איטס נאט למנוע, ס'איז פלעין צו זיין געזונט, צו זיין געזונט דארף מען נישט עסן צופיל, נישט עסן צו ווייניג, עסן די געזונטע זאכן, עסן די ריכטיגע זאכן, נעמען קעיר, נישט צופיל, נעמען קעיר פון די גוף, גיין אין די שאוער, טון אלל די קיינד אוו טינגס וואס דער איז דזשאסט, נישט אפילו תחזוקה, ס'איז ווייל א גוף, קענסט אפילו זאגן אזוי, די געזונטקייט, די גוט ארבעטן פון א גוף, פעלט אויס אז ס'זאל טוהן פארשידענע פעולות וואס דאס איז חכמת הרפואה איז מלכתחילה חכמת הבריאות נישט חכמה נאר ווען ס'הייבט זיך אן עפעס א פאני פראבלעם, ס'איז אלעמאל דא א פראבלעם ווייל א מענטש דארף עסן, א מענטש לעבט נישט אן עסן, אויב אזוי דארף מען וויסן וועלכע עסן זענען גוט, אזוי ווי א קאר יא, צו גיין צו די, וואס איז די חילוק פון גיין צו די געז סטעישאן און גיין צו די מעקעניק? פילאסאפיש נישטא קיין שום חילוק זאגט דער רמב ם. דעטס האו הי לוקס עט א גוף. די געז סטעישאן וואס מ'דארף יעדן טאג, די מעקעניק וואס מ'דארף איינמאל א יאר. וואס א חילוק? ביידע טוהן די זעלבע זאך. זייער אינטערעסאנט די רמב ם זאגט דאס דרך אגב דזשאסט טו מעיק איט אינטערעסטינג. די מעקעניק איז די סעיף. רייט, באט אין די געז סטעישאן איז די באט טראכט אריין צו זעהן אז פארוואס הייסט עס קראנק? ס'האט זיך אויסגעריסן אויסגענוצט עפעס א בעלט ס'האט זיך צוריסן. די בעלט קען ארבעטן פאר 10 יאר, זאגט פאר די 5 יאר, כ'ווייס עס קען נישט ארבעטן, פונקט אזוי ווי עס קען נאר ארבעטן פאר איין וואך, כ'ווייס וואטעווער, פאר הונדרעט 300 מייל מיט א טאנק פון געז, קען עס נאר ארבעטן א געוויסע אמאונט פון צייט מיט די באל בערינגס, דער'ס נאו ריעל דיפרענס פילאסאפיקלי. ווי אימעדזשין אז עס איז לייק געזונטע קארס, געזונטע קארס געשעט נישט אליינס, מען גייט יעדע וואך צום געז סטעישאן פילט אן מיט געז, מיט אויל. אה, סאו וועיט, איך רעד יעצט נאך פון רפואת הגוף, רייט? איך זאג למשל, דזשאסט וואנט טו גיוו יו אן עקזעמפל פראם פראם אין די רמב ם אין די פיול, יו סעינג די פיול איז סימילער טו די. איז א קיינד אוו רפואה. די רמב ם אין אין אדער ווארדס א דאקטער, די פירסט טינג דעט א דאקטער העז טו נאו אקארדינג טו די רמב ם איז נאט וואט טו דו ווען דערס א טרעדזשעדי ווען דערס א קרייסיס ווען ער איז קראנק. די ערשטע זאך די דאקטער, א דאקטער דארף א געזונטע מענטש. דעטס דעטס וואט היז ביזי וויט די סולטאן די האול טיים, הי וואס גיווינג הים. אלסא, באט אלסא וואט הי דאז אין הלכות דיעות, ענד די פירסט טינג אז א דאקטער העז טו טעל יו וואט טו איט, האו מאטש טו איט, און יעדע איינער לפי ענינו, און אז אלט אז יונג, און סאו אן. נוטרישעניסט. נוטרישען, עקזעקטלי. ביי אים נוטרישען איז נישט קיין עקסטרא. פארקערט די דאקטער איז כאילו עקסטרא ווייל ער מטפל מיט פראבלעמס. אבער בעצם, יא איך זאג א זייער א שיינע זאך וואס מ'קען זעהן די די חילוק איז די רמב ם זאגט ביי חזקיהו המלך האט גונז געווען ספר רפואות. איז געווען כמה מפרשים האבן געזאגט וואס איז די פשט פון דאס גונז געווען ספר רפואות וויי דיד הי א ספר רפואות וואס איז שלעכט. איז דא מפרשים האבן געזאגט, איי דאנט נאו הו, די רמב ם ברינגס סאמאן. יא. רשי זאגט אזוי. אבער די רמב ם רעדט נישט פון רשי, ער רעדט מסתמא פון איינעם פאר אים. איך גלייב נישט אז די רמב ם איז זיך מתייחס צו רשי אין פירוש המשנה. אקעי, עס איז געווען מפרשים, רשי זאגט אזוי. עס איז געווען מפרשים וואס האבן געזאגט, איז רשי, אז די ריזען איז אז די עולם זאל דאווענען, מען האט א רפואה, ווילסט גיין, עס איז גוט נישט טון א רפואה, מען זאל דאווענען צום אייבערשטן, אזוי ווי עס איז דא די רמב ן וואס ער ברענגט פון מעשה המלך וכו'. ענד די הייליגע רמב ם זאגט דיס איז נאנסענס. דאזענט מעיק עני סענס. לויט די סברה, אפשר אויך זאל מען נישט עסן, ווייל מען זאל סומך זיין אויף האבן בטחון אויף דער אייבערשטער אז מען גייט לעבן אן עסן. וואס איז די חילוק אז א געזונטער מענטש דארף עסן און א קראנקער מענטש דארף עסן געוויסע מאכלים וואס דאס גייט אויסהיילן זיין קראנקייט? איטס די סעים עקזעקט טינג זאגט דער רמב ם. ממילא איינער וואס זאגט אז מען זאל נישט גיין צום דאקטער ווען מען איז קראנק, פונקט אזוי צודרייט ווי איינער וואס זאגט מען זאל נישט עסן ווען מען איז געזונט. דו קענסט פרעגן אלע ברסלב'ער פארוואס זאל מען נישט אויף ביי די דאקטער זאל מען נישט האבן בטחון אבער ביי די מענטש זאל מען נישט האבן בטחון. און מ'דארף פארענטפערן לויט די שיטת הרמב ם וואס האלט אנדערש וואס זיי טראכטן, נישט די ס'נישט די שיעור פאר יעצט יענץ צו רעדן, אבער וואס איך זעה דא פון דעם שטיקל רמב ם איז די רמב ם קוקט זיכער אן. ער זאגט מיר אז איך שטימ אויף די גאנצע זאך, זאגט מיר אז ס'נישט פשוט, ער זאגט מיר אז די רמבן אליינס איז געווען א דאקטער. רייט. הלכה למעשה, הלכה למעשה די רמבן האט זיכער געהאלטן אז מ'דארף גיין צום דאקטער. ס'איז נאר אן איידיע, מ'דארף אויך פארשטיין די איידיע. אוו קאורס. אקעי, געווען א דאקטער פאר אנדערע, אפשר זיך אליין. אזוי ווי ר' נחמן, נו, אויך געגאנגען צו די דאקטער. אקעי, סאו איטס קאמפליקעיטעד, באט איך וויל נישט יעצט שמועסן פון די שמועס, איך וויל נאר ארויסברענגען פון דא, אז וואס זעט מען דא אז די רמב ם האט עכט אזוי געטראכט, דיס איז נאט א דזשאוק דעט הי קעים אפ וויט כדי צו אפווענדן די חניאקישע פשט, ער האט אמת'דיג געגלייבט אז, טראכט אריין, ווען א מענטש פעלט עפעס, פעלט אים וואסער, דארף ער טרינקען וואסער, אז ס'פעלט אים ווייטעמין די, זאל ער עסן ווייטעמין די, אז ס'פעלט אים אנטיביאטיקס, זאל ער עסן אנטיביאטיקס, וואס איז די חילוק? יא, באט איטס נאט אלוועיס עסן, סאמטיימס איטס סורדזשערי. וואטעווער, סאו א מענטש איז חסר, א מענטש איז נישט, ווען ער לאזט זיך וואויל גיין איז ער נישט געזונט, ער דארף נעמען קעיר פון זיין געזונט, אלעמאל דארף מען נעמען קעיר פון די געזונט, אויך ווען מ'איז געזונט אויך ווען מ'איז קראנק, אין אנדערע וועגן אוו קאורס, סאו וואטס די דיפרענס? רייט? סאו דיס איז וואט איים דזשאסט שאוינג יו דעט קראנקייט מיינט נישט אז ביסט קראנק, נישט אז דו ביסט קראנק דו דארפסט א דאקטער, דו ביסט א מענטש דארפסט א דאקטער, און דעטס וואי סעים טינג ווען הי טאלקס אבאוט תיקון המידות הי אלסא טינקס אוו תיקון המידות אין די סעים וועי. ס'קען אויך זיין אז א מענטש איז קראנק, איך זאג נישט אז ס'נישט דא מענטשן וואס האבן געבוירן מיט א נטיה צו א שלעכטע מידה, אפילו דאס די רמב ם טרייט עס צו מינימייזן אין דעם ספר, באט מיר וועלן אנקומען צו דעם שפעטער מיט די שאלה פון בחירה. אבער די וועג וויאזוי ער קוקט עס אן איז אז א מענטש ווערט געבוירן נישט מושלם, ס'הייסט מ'לאזט אז מ'לאזט עס נאך געשעט נישט גארנישט, א מענטש דארף אלעמאל, נישט אויף צו זיין נישט קראנק, אויף צו זיין געזונט. כדי צו נישט זיין, נישט צו ווערן קראנק, באט ס'איז נישט ווייל ער איז קראנק. כדי צו זיין א מענטש דארף ער האבן, דארף ער וויסן וויאזוי צו זיך בעהעוון, וויאזוי צו, ווען זיין גוף דארף ער זיך פירן רפואת הגוף, און זיין נפש דארף ער פירן רפואת הנפש, דאס איז תיקון המידות. ווי האוו טו אנדערסטענד דיס בעטער. איך וויל נאר, איך האב נאר געזאגט איין נקודה, וואס איז מסביר אז ס'איז נישט דווקא א רפואה פון א מחלה, ביקאוז ווענעווער יו סעי רפואה פון א מחלה, יו ארעדי אסומינג די האול טינג, אז דו ווייסט שוין וואס מיינט נארמאל, דו ווייסט שוין וואס מיינט געזונט, פונקט דא איז דא א פראבלעם וואס מ'דארף סאלוון, באט די רמב ם שטייט באמת'דיג א סטעפ פאר דעם. וואס מיינט בכלל צו זיין געזונט? וואס מיינט בכלל נארמאל? אקעי, דעטס דעטס נאמבער וואן. אבער איך וויל איך וויל זאגן די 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 סאו ממילא לאמיר לאמיר דזשאסט ענדיגן זיין זיין שטיקל תורה. ממילא, וויבאלד, ועתידנא, וויבאלד תיקון המידות איז די זעלבע זאך ווי ריפוי הנפש. רייט? איטס די סעים טינג. דאס איז נאט א משל, דאס איז ווערי סיריעס, א ווערי סיריעס אנדערסטענדינג, איך דארף דארף עס מסביר זיין. ממילא אזוי ווי כמו, יא, אנדערליין זאל שטיין די צושטעל, כמו אז א רופא וואס איז רופא גופות דארף ער וויסן, וואס דארף ער וויסן? צוויי זאכן, ער דארף וויסן וואס איז דאס וואס ער גייט אויסהיילן באופן כללי, און אויך וויפיל פארטס האט עס. פארוואס דארף ער וויסן די צוויי זאכן? דארף וויסן די גאנצע גוף באופן כללי, און דארף וויסן ווי סאך פארטס ס'האט, אלע חלקים זיינע. נישט וויפיל, וואס זיי זענען. יא, וועל, יו קוד קאונט ענד יו פיינד אוט האו מעני דער אר. נאו, באט באט די פוינט איז דעט איטס איטס די בכללות ענד איטס די פרטות. רייט, אבער אין אנדערע ווערטער, קען מען פרעגן אזווי א שאלה, א דאקטער וואס איז א אויגן דאקטער דארף ער וויסן אויכעט וועגן די פיס? דעי לערן בייאלאדזשי, יא, דעי אלוועיס לערן עווריטינג עלס. פארוואס? ביקאוז עווריטינג אינטערעקטס עט די ענד אוו די דעי. אקעי. באופן כללי. אקעי. מעיבי, מעיבי, מעיבי. איי דאנט נאו איף דער עווער וואס סאטש א טינג, דיס איז א ריסענט מאדערן טינג וואט יו דזשאסט סעד. ניין, פארקערט, ס'איז אמאל געווען מער. דער איז א איי דאקטער, בזמן די רמב"ם וואזנט די איי דאקטער, דער וואס א דאקטער. די דאקטער איז עוסק יעצט אין אויגן, וואס איז א חילוק אויב ער איז נישט זיין מקצוע, איז יעצט איז ער עוסק אין די אויגן, פארוואס דארף ער וויסן באופן כללי, ווייל פארשטייט זיך אז א אויג מאכט נאר סענס אין די קאנטעקסט פון א גוף, ער איז נישט קיין דאקטער פון אויגן אויף קיען, אויגן פון מענטשן וואס דארפן זען מענטשליכע זאכן, סאו ער דארף וויסן באופן כללי וואס איז א מענטש, און ער היילט דאך אויס די מענטש, ער היילט דאך נישט אויס די אויג, ער היילט דאך אויס די מענטש, רייט? ער דארף וויסן סיי א גוף, ער דארף וויסן וואס ס'איז, וואס ווי ס'איז צוזאמגעשטעלט, וויפיל חלקים זענען צוזאמגעשטעלט, וואס יעדע איינע פון זיי טוט, ס'איז דאך פשוט, רייט? און וואס נאך דארף ער וויסן? ער דארף וויסן קודם כל, ממילא דאך וועט ער קענען פארשטיין, אדער איז נאך א זאך וואס ער דארף וויסן. רצוני לומר. גוף האדם, ס'הייסט. דאוז טו טוגעדער, וואן ענד טו. איט דזשאסט מינס טו סעי ווען ער האט געזאגט די ווארט גוף, לכאורה די ווארט גוף וואטעווער יו יוז דאזענט מין דווקא וואס אונז ווייסן נישט אז ס'מיינט גוף האדם, די טינג. איף יו וואלד סעי הי נידס טו נאו די טינג דעט הי, די זאך, מיינט וואס איז די זאך? די גוף האדם, ווייל דאס איז דאך די דזשאב פון א דאקטער, אויב איז ער א דאקטער פון קיען דארף ער וויסן די גוף הקיען, נישט קיין חילוק וועלכע גוף ער איז עוסק דארף ער וויסן די כלל און די פרט, אזוי דו זאגסט די פארט וואס ער היילט אויס, געווענליך הייסט נאר א פארט אויף אמאל, אבער ער דארף וויסן אויב ער איז א דאקטער פון די גאנצע מענטש, ס'דא דאקטוירים, רוב דאקטוירים זענען אויך פון די גאנצע מענטש עטליסט, אדער וואלטן געדארפט זיין, דארף ער וויסן די גאנצע מענטש. אינטערנעל מעדיסין און דאס. אקעי, און וואס דארף ער וויסן? ער דארף וויסן וועלכע זאכן מאכן אים קראנק, און ממילא וואס גייט ער טון? וירחק מהם, יא? דאס זעהסטו איז קלאר אז ער רעדט שוין נישט נאר פון פון א קראנקער מענטש, רייט? ער זאגט. ער רעדט נישט פון א דאקטער אפילו, ער רעדט פון סתם א מענטש, נאו? דער דאקטער איז דער וואס איז מודיע פאר די מענטש. מדריך. דער דאקטער וואס איז, יעדער מענטש דארף זיין א מקבל פון א דאקטער, דארף נישט זיין א דאקטער. מעיבי אויך ביי תיקון הנפש דארף מען מעיין זיין. אבער על כל פנים ער דארף וויסן וועלכע זאכן מאכן אים געזונט, וועט ער מאכן אים קראנק וועט ער אוועק לויפן פון זיי, וועט ער אוועק גיין פון זיי, קאוז איף יו דאנט נאו וואט איז וואט א פערסאן איז דען יו דאנט איווען נאו, אוו קאורס יו נאט גאנא עניטינג רייט, דאס איז פשוט רייט, אז דו ווייסט נישט וואס א מענטש איז, דו ווייסט נישט וואס וואס א הענט איז פאר, קענסט נישט וויסן וואס מאכט עס צובראכן, ווייל צובראכן, יא פארוואס נישט? וואס? די צוויי זאכן זענען קאנעקטעד, די וויסן הנפש והגוף ופרטיו איז קאנעקטעד מיט וויסן וואס מאכט אים קראנק און וואס מאכט אים געזונט. לכאורה איף הי נאוס די דיטעילס. מ'קען נישט איינעם אויסהיילן נאר אז מ'ווייסט אז מ'קען אז מ'קען עס. איי טינק איטס אנאדער שלב. איף יו נאו בייאלאדזשי יו דאנט נאו מעדיסין. די פירסט פארט איז בייאלאדזשי. וואס מיינט בייאלאדזשי אין די אין די? ענד ענד דען ענד די נעקסט פארט איז איז עקשול מעדיסין. מעדיסין אר נוטרישען אר. סאו ס'האט נישט קיין שייכות די צוויי זאכן? ס'איז פלעין געדארפט וויסן. איטס בילט, איטס איטס א סטעפינג סטאון. טו בי עיבל טו בי עיבל טו נאו די סעקאנד פארט יו העוו טו פירסט נאו וואט די וואט די באדי איז מעיד אוו. פארוואס? וואס אויב איך ווייס נישט? איך ווייס נאר, איך בין א זייער א בעיסיק דאקטער, איך ווייס סך הכל אזוי ווי ס'טוט היינטיגע דאקטוירים, איך ווייס איך ווייס אז ס'טוט קאפ די וויי, ניין אז ס'טוט וויי די קאפ, נעמט מען א טיילענאל. איך ווייס נאר וואס צו טון, איך ווייס וואס מאכט קראנק, אז א מענטש. עסט צופיל צוקער ווערט ער קראנק, עסט צו ווייניג צוקער ווערט ער אויך קראנק, אזויפיל צוקער דארף ער עסן, דעטס אלל, איך ווייס נישט וואס מיינט צוקער, וואס טוט די צוקער אין די גוף, איך ווייס נישט די אלע זאכן. ס'איז אזוי ווי די איד וואס לערנט נאר קיצור שלחן ערוך, סעים איידיע. פארשטיין קיצור שלחן ערוך ענד דעטס איט, באט איף איטס עניטינג אוט אוו איט, עניטינג עקסטראארדינערי אר סאמטינג אוט אוו די באקס. דעטס די ריזען הי דאזענט אנדערסטענד די וויי. הי דאזענט אנדערסטענד וואטס גאוינג אן. הי קען דו בעיסיק ע ע ע ע. אקעי, וואס איז מיט א מער בעיסיק זאך ווי דיך, אז ער גייט נישט וויסן פלעין ווי צו ווי צו גיין, א מענטש זאגט אים ער טוט וויי, ס'טוט מיך וויי מיין אויג, איך ווייס נישט וואס מיינט א אויג, איך גיי יעצט אנהייבן צו זוכן. יו טינק, סאו דעטס די בייאלאדזשי. טוט מיך וויי מיין בויך, אנאטאמי, איך ווייס נישט, טוט מיך וויי מיין בויך, וואס איז א בויך? מאר בעיסיק. איך גיי נישט וויסן וואס איז א בויך בכלל. רייט, באט יו דאנט האוו טו גאו, יו דאנט האוו טו ספיק דאס ממש איט סאונדס סטופיד, באט יו קען איווען סעי לייק אינטערנעל, אינטערנעל ארגענס, רייט? דערס א ביג אינטענט, ביג סטאמעק ענד א סמאל סטאמעק. דיין הויט, אקעי ווי איז די הויט? איך ווייס נישט, ס'דא דריי לעוועלס פון הויט, דארף וויסן ווי איז די, ווי איז די אינפעקשאן, ס'איז אויבן, ס'איז אונטן, ס'איז אינמיטן. איך מיין אז ס'איז דא אויך א. אפשר א מער בעיסיק זאך, א מער טיפע זאך אדער מער בעיסיק זאך. ביקאוז וואס איז, וואס איז, וואס איז א געזונטע מענטש? וואס איז א געזונטע אויג? פאנקשען, טוט נישט וויי, ס'איז גוט. טוט נישט וויי, אקעי, געווענליך ווייטאג איז נישט די פראבלעם, ווייטאג איז א סימן אז ס'איז א פראבלעם. ס'טוט, ס'טוט וואס עס דארף טון. וואס, וואס, וואס איז א געזונטע אויג? קען זען. א אויג וואס קען זען, רייט? זייער גוט. און אויב מ'ווייסט אז א אויג איז א זאך וואס דארף קענען זען, אר עניטינג דעט בלאקס איט פראם סיאינג, עס איז צוריסן אביסל די לענס און וועגן דעם זעט עס שוואך. קעטערעקט. מאכט עס שוואך, רייט? אויב איינער וואלט געמיינט אז א אויג איז אויף צו. הערן. איי דאנט נאו. דאזענט מעיק סענס קאוז וויר ווערי יוזד טו איט. באט אימעדזשין יו דאנט נאו, נאו, איווען א סערטען פארט. ווייסט וואס לאמיר גיין. אקעי, יעדע איינער ווייסט די אויג איז אויף צו זען. אבער נישט יעדע איינער ווייסט וועלכע פארט פון די אויג זעט, רייט? פיופיל. די ווייסע פארט מאכט גראדע סענס אז די ווייסע פארט זאל זען, רייט? און פון וואס איז געמאכט? ווייסט אז ס'איז פאני, רייט? לאך, די לאך איז דא א מדרש וועגן דעם. פארוואס וועלכע פארט פון די אויג זעהט? שווארצע חלק. סא די טונקעלע פארט? דעט דאזענט מעיק סענס. א לאגישע מענטש דו? וויאזוי זעהט מען? זעהן זעהט מען דאך מיט לייט, אמת? ליכטיג זעהן, ליכטיג גייט צוזאמען מיט זעהן, רייט? סאו לכאורה די ווייסע פארט וואלט געדארפט זעהן. האו דו יו נאו דעט איטס די בלעק פארט? סאמאן טאלד יו, ביי די וועי יו דאנט נאו. סאמאן טאלד מי. זייער גוט. באט איך מיין, איך ברענג נאר ארויס אז דאס איז נישט אינטואיטיוו, רייט? ס'דא א מדרש וועגן דעם, מ'זאגט אז ס'איז עפעס א נס, ס'איז א פאני זאך. נאטינג איז אינטואיטיוו ווען עס קומט צו סייענס. עקזעקטלי, מ'דארף וויסן, נאו, וואט איים טרייענג, דזשאסט טרייענג טו זיי, סך הכל ווייז איך דיך אז דו ווייסט נישט, רייט? מ'דארף טעסטן, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געלערנט, האבן אויסגעפיגערט, אה, זעהן זעהט מען פון די מיטן פון די שווארצע פארט, און ס'ארבעט, ס'מאכט זיך אויף, און ס'עפנט זיך, אלע מיני ענינים, רייט? סאו נאו יו עקטשעלי נאו, אז איינער קומט און ער זאגט איך האב א, א, מיי איי איז הערטינג מי, איך זעה נישט גוט, יא? איך זעה נישט גוט, איי איז הערטינג מי איז די פראבלעם, איך זעה נישט גוט. ווייסטו וואו צו קוקן, אז נישט וועסטו קוקן אין די ווייסע פארט, דו טיפש, עס האבן אפשר געווען אמאל דאקטוירים וואס האבן נישט געוואוסט דאס, האבן געקוקט אין די ווייסע פארט, און די ווייסע פארט איז זייער וויכטיג באט איט דאזענט דו דיס, ס'האט נישט צו טון, רייט? סאו ווערי בעיסיק, איף סאמאן קאמס טו קאמפלעין איף יו דאנט נאו די פארטס ענד האו דעי בעיסיקלי ווארק, דו ווייסט נישט וואס טוט זיך מיט זיך, דו גייסט סאלוון די, דו גייסט טרייען צו סאלוון די פראבלעם אפילו דו ווייסט די פראבלעם, דו גייסט נישט. יו נאו וואט יור ווארקינג אן. רייט? אדער אפילו א מער א גרעסערע פראבלעם, רייט? קען זיין אפילו א גרעסערע פראבלעם אויב איינער, אגעין דיס איז ריעלי דעט פראבלעם דזשאסט אין א סערטען דיטעיל, איף יו דאנט נאו וואט א איי איז פאר בכלל, דו מיינסט די אויג איז אויף אויסצוזעהן שיין, ס'איז שיין, רייט? א אויג, ס'האט בלו, קאלערפול, סאם פיפל איף יו דאנט העוו בלו מעיבי סאם פיפל טינק בלו איז נייסער, איך ווייס נישט, ס'האט קאלערס, סאם די קאלערס, בלו, בראון, וואטעווער, ס'איז גרין, ס'האט האר, ס'איז א שיינע זאך, און ער וועט מיינען אז די נקודה פון א אויג איז אויסצוזעהן שיין, רייט? און דען היז גאנא טינק דעט פעינטינג איט מעיקס איט נייסער, מעיקס איט בעטער, רייט? ס'איז א שאד ס'איז דא די שווארצע שטיקל, מ'דארף עס פעינטן ווייס, האב איך יעצט גערעדט, ווייס איז בעסער. לאמיר עס געבן א פעינט, ס'וועט זיין א בעסערע אויג, רייט? וואטס היז מיסטעיק? הי דאזענט נאו די פאנקשענס. דאזענט נאו וואט, דאזענט נאו וואט א איי איז פאר, און דערפאר קען ער נישט, איז נישט מעגליך פאר אים אן צו וויסן וואס מאכט עס געזונט און וואס מאכט עס נישט געזונט, ער ווייסט דאך נישט וואס ס'איז פאר, רייט? סאו פאר אלל דיז ריזענס, איי טינק איי קאונטעד פאר דיפרענט ריזענס. מ'קען טראכטן פון נאך. פאר אלל דיז ריזענס דארף מען וויסן קודם וואס א זאך, וואס די גוף איז, און נאכדעם עס אנהייבן צו אויסטיילן, נאכדעם צו וויסן וואס, און קענען וויסן די צווייטע סטעפ, וואס מאכט עס געזונט און וואס מאכט עס נישט געזונט, וואס דאס איז וואס טוט א דאקטער, ער זאגט פאר די מענטש, דאס וועט עס מאכן העלטי, דאס וועט עס מאכן שוואכער, די גוטע זאכן זאל מען, דאס מאכט עס בעסער זאלסטו טון, דאס מאכט עס שוואכער זאלסטו נישט טון, רייט? כן, די זעלבע זאך, יא, איז ממילא, נאו ווי האוו טו אנדערסטענד די זעלבע זאך, רפואת הנפש, וואס דאס איז תיקון המידות, דא דארף מען עס. רייט? דארף מען גיין זייער סלאו און טרייען צו פארשטיין. די זעלבע זאך, כן, יא, איך בין געגאנגען שוין דערייט א פעידזש. די זעלבע זאך, דער וואס ער דארף וויסן די רפואת הנפש, כן אשר ירפא הנפש, וואס מיינט דאס צו זאגן תיקון המידות? פארוואס תיקון המידות רפואת הנפש? וואס האט תיקון המידות מיט רפואת הנפש? וואס איז דאס משל? א פערפעקט נפש איז א גוטע מידות. אלסא דרך הממוצע. נאו, יו ארעדי סינג וואט איט איז. דעטס ארעדי א ספעסיפיק אידיע. ס'אמת אז מ'דארף דאס וויסן שפעטער, אבער אונז האלט נאכנישט דארט. נאו, סאו וואט אר יו עסקינג דעט וואט? אז אויב כדי, אזוי ווי א דאקטער, לאמיר גיין, לאמיר גיין מיט אלע אונזערע משלים, אזוי ווי א דאקטער, לאמיר זאגן תיקון המידות מיינט אזוי ווי אונז זאגן, תיקון המידות איז נישט עפעס א רענדאם זאך, תיקון המידות מיינט אז ס'איז דא א מענטש, א מענטש באופן, דזשאסט טו בי קלעיר, נפש מיינט נישט צו זאגן די חלק וואס א נשמה וואס מ'קען נישט זען, נפש מיינט סך הכל דאס וואס א מענטש טוט וואס א בהמה טוט נישט, אדער וואס א צמח טוט נישט, אפשר איז דא אפילו מידות אין די בהמה, וויל סי אבאוט דעט. פוינט איז, רייט, ווען איך זאג נפש, דזשאסט טו בי אנדערסטענדינג, ווען איך זאג די ווארט נפש מיין איך נישט דא עפעס פענסי, איך מיין דא זייער פשוט, א מענטש ער אטעמט, ער דיידזשעסט זיין עסן, ער וואקסט, די אלע זאכן, דאס האט נישט מיט די נפש, דאס איז רופט מען נישט נפש, דאס איז. נפש הבהמית. יו קוד קאל איט נפש, יא, נפש איז א פארט פון א נפש הבהמית, יא, עקזעקטלי, נפש הצומחת, נפש הבהמית, יעס, ווערי גוד, איווען א צומח דאז דעט. שוין, זייער גוט. ווער, וויאזוי, אויב מען ווייסט וואס דאס מיינט, דאס איז א דאקטער, א דאקטער, א דאקטער פון די גוף, ער ווייסט וואס, ער לערנט דאס וואס ס'מיינט, וואס איז די פארטס פון עס, נארמאל ווייסט ער וואס מאכט עס געזונט, וואס מאכט עס שוואך, און ער מאכט זיכער אז ס'ארבעט. זייער גוט. יעצט איז דא נאך א פארט, לאמיר קענען רעדן פון פערסעפשאן, אקעי נישט ווייל, יעצט איז דא נאך זאכן וואס מענטשן טוען, חוץ פון דעם וואס מענטשן אטעמען און שלאפן און פרעסן און דייזשעסטן זייער עסן און אזוי ווייטער, טוען זיי נאך זאכן, וואס טוען זיי? They behave. נו וואס טוען זיי? They interact. What do you, what do you. אינטעראקט מיט נאך מענטשן. That's what I'm saying, behavior, behavior. אקעי אבער behavior איז דזשאסט א ווארד פון ענגליש, טוען, דזשאסט מיינס דואינג. ער אינטעראקט מיט נאך מענטשן, לאמיר רעדן וועגן דעם וואס ער טראכט. אז ער טראכט וועגן זאכן וואס זענען נישט כדאי צו אינטעראקטן מיט נאך מענטשן אדער כדאי צו האבן געעסן דאס דארף נאכנישט טראכטן, ער טראכט וועגן זאכן דזשאסט האו דעי אר, ער וויל וויסן וואס זאכן זענען. דאס זענען זאכן וואס מענטשן טוען, וואס נאך טוען מענטשן? זיי רעגן זיך, זיי האבן ליב, זיי האבן פיינט, אלל קיינד אוו טינגס לייק דעט. העפי, סעד. די אלע סארט פעולות, וואס איז דאס? וואס טוט דאס? וויאזוי רופט מען דאס? דאס רופט מען נפש. נפש האדם. דעטס אלל. נפש, כמעט די זעלבע זאך ווי, אקעי, באלד וועט מען זעהן צו ס'איז דא נפש. רגע, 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 יו מיקסד אפ נאו, די איטינג, די איטינג ענד די. איי דאנט וואנט טו געט, איך זאג דאך ס'דא דא א פילאסאפיע צום טייל צו נפש און פעולות און סאו אן וואס די רמב"ם רעדט אין די שטיקל איך האב געסקיפט, איך וויל נאר קלאר מאכן ווען איך זאג די ווארט תיקון הנפש מיין אונז נישט, נישט, איך וויל זאגן וואס ס'מיינט נישט, אקעי? וואס ס'מיינט נישט, אטליסט אפשר יענץ איז א משל, אבער וואס די רמב"ם, דזשאסט טו מעיק איט ווערי סימפל, וואס ס'מיינט נישט איז די פיקטשער וואס מ'באקומט אין חדר. פיקטשער וואס מ'באקומט אין חדר איז אז מיין טאכטער איז אהיימגעקומען פון חדר און פון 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 נורסערי שוין, איך ווייס נישט וואס מ'האט איר אויסגעלערנט, אז א יונג א איד איז געבוירן מיט א ריינע נשמה, און אויב מען גייט נישט צניעות'דיג מאכט מען שמוציג די נשמה, און זיי האבן א גאנצע סאנג וועגן דעם, ס'האט נישט קיין אהנונג וואס מיינט צניעות, באט זי ווייסט שוין די סאנג, ענד יא, סאו כאילו איז דא עפעס אזא נשמה, עפעס א שיינע ריינע זאך, א הייליגע אידישע נשמה, און מעדזשיקלי ווען מען גייט נישט צניעות'דיג ווערט עס שמוציג. אקעי, איטס א משל, אקעי. ניין, ס'איז נישט, ס'איז נישט נאר א משל, ס'איז א געוויסע מעטאפיזישע וועג פון טראכטן, ס'קען זיין על פי קבלה, על פי אנדערע שיטות איז מער ריכטיג דאס, די רמב"ם, און אפילו לפי די רמב"ם קען מען טראכטן, איך זאג נאר, דאס איז וואס אונז געווענליך ווען מיר זאגן, ווען מ'זאגט פאר א מענטש, תיקון המידות, עבודת השם איז תיקון הנפש, טראכטן זיי פון עפעס אזוי, ס'דא עפעס א זאך וואס הייסט נפש, עפעס א עפעס א ישות, עפעס א מציאות, מ'קען עס נישט זען, אקעי, אבער ס'איז, און וואס מיינט אז ס'איז ריין? איך ווייס נישט, אדער אפשר איז עס א משל, איך ווייס נישט, וואס איז א חילוק, ס'איז דא אזא זאך, און סאמהאו ווען מ'טוט מצוות, מ'טוט גוטע זאכן ווערט עס. ווערט עס ריין אדער בלייבט עס ריין, טוט עבירות ווערט עס שמוציג. איטס גארבידזש. ענד יא, וואטעווער די משל איז. א שטיין, א בריליאנט, א דיימאנד, איף יו גאו נאט צניעות'דיג די דיימאנד געטס שמוציג, כל כבוד בת מלך פנימה, יעדע דרשה מישט אזוי אזוי ווי, אקעי. על כל פנים, ס'איז דא, דאס איז וויאזוי מ'טראכט, רייט? איך וויל נאר קלאר מאכן אז די רמב"ם זאגט, ס'קען זיין דאס איז אויך אמת, איך בין נישט דא מכחיש גארנישט. זאגט אז די רמב"ם דארף נישט אנקומען צו דעם. וואס ער מיינט איז אסאך א סימפלער זאך, ווענעווער ווי סעי סאול העיר, אר נפש, רייט, סאול, די, סך הכל מ'מיינט וואס מענטשן טוען, פונקט אזוי ווי דו קענסט זען די גאנצע טועכץ, עס האט א מהלך די טועכץ פון דעם, עס איז נישט, קענסט נישט, איף יו וואנט יו קען קאל איט א גוף, איט דאזענט מעטער די צו עס איז א גוף אדער א נפש, צו עס גייט אין גן עדן אדער נישט, איז א סעפערעט שאלה, עס קומט נישט דא אריין. אונז זאגן פשוט די ווארט נפש. נאו, דעטס וואט איים סעינג, ביהעיוויער. נאו, פערסאנאליטי איז אלרעדי א טינג. איך רעד נישט פון א טינג. ביהעיוויער איז נאט די רייט ווארד. יא באט יו סטארט טינק דעט איי בעליוו אין ביהעיוויעריזם. איך מיין נאר צו זאגן, איך מיין נאר צו זאגן אז דאס וואס דו זעסט אז א מענטש טוט אסאך זאכן חוץ פון עסן און און זעהן און אזוי ווייטער, און ס'איז דא עפעס א, ס'איז, איך דארף א ווארט צו רופן די זאך, די די טיר פון יענץ, פערסאנאליטי איז וואט. איטס ארעדי וואן פארט, איטס אנלי. נאו, איטס הו די פערסאן איז, האו הי עקטס, יו קוד סעי. א קארגער, א ברייטער. יו קוד סעי סאמטינג לייק דעט, איך וויל נאר אנקומען צו עפעס אזוי א ווארט אז איך קען מסביר זיין אז מען קען זאגן אז די ווארט תיקון הנפש, די ווארט אדער מען קען זאגן דא רפואת הנפש, רייט? סאקרעטיס איז ארום געגאנגען זאגן פאר מענטשן אז יעדע איינער קערט וועגן זיין גוף, ער וויל זאל קערן וועגן די נפש. לאו דווקא, ס'איז גראדע אויך אמת, אבער לאו דווקא, מ'דארף נישט פאר דעם האבן א נפש וואס קומט פון גן עדן, וואס גייט אין גן עדן, וואס איז עפעס סעפערעט, וואס איז עפעס א מעדזשיק זאך. סך הכל ווען מ'זאגט דא ווארט נפש מיינט מען סך הכל אזוי ווי דער מענטש, מ'קען זאגן דער דער זאך וואס ער עסט און פארדייט זיין עסן און ער וואקסט, ער הייסט מענטש, בהמה, א קי טוט דאס, ער הייסט קי, ווען איך זאג קי מיין איך נישט די פלייש פון די קי, רייט? איך מיין די סיסטעם, די גאנצע ארבעט. דערס די אקטיוו, די אקטיוויטי, איך וויל נאר זאגן קלאר, ווייל אונז געווענליך זאגן גוף עס טוט גארנישט, ענד א נפש טוט, ס'איז נישט אמת, די נפש הבהמית טוט אויך, ס'איז א אקטיווע זאך, די טוט, די גאנצע מעשה, די סיסטעם, קענסט עס רופן וויאזוי דו ווילסט, די פילאזאפיע איז נאך א נושא, איך וויל נישט יעצט ווערן סטאק, איך וויל נאר ווייזן אז ס'איז דא זייער א אבוויעס זאך, יעדער איינער קען, די נפש איז א זאך וואס מ'קען, ווייסט וואס, נפש זעט מען, איינער פרעגט מיר, מ'קען זען די נשמה? יא. די נשמה, ס'איז דא נשמות וואס מ'קען נישט זען, די רמב"ם האט העכערע פארטס, אבער דאס איז די די תיקון הנפש, א זאך וואס מ'קען זען, וואס הייסט מ'קען עס זען? זע דער מענטש, ער עקט, ער גייט אין בית מדרש, ווער גייט אין בית מדרש? נישט זיין גוף, זיין גוף עסט, דעמאלט זע איך זיין גוף, ווי ס'עקט, ווי ס'טוט, ס'עסט עסן, אבער ווען איך זע אים דאווענען, איך זע אים, אקעי איך ווייס נישט וואס מיינט דאווענען, ווען איך זע אים רעדן, זיך רעגן, איך זע אים ליב האבן, וואס האט ליב? איי דאנט נאו, וואטעווער וואטעווער דעט איז, דאס איז דאס וואס אונז רעדן וועגן זאגן נפש, לא פחות ולא יותר, ס'קען זיין ס'דא יותר, אבער די לא פחות איז מיר זייער וויכטיג, מ'דארף נישט. די לא יותר איז וויכטיג אז מ'דארף נישט מער. און פיפל געט קאנפיוזד וועגן דעם ווייל מ'מיינען אז. ס'איז דא א גוף מיט א נפש, ס'איז טו סעפערעט טינגס. יו דאנט האוו, דאזענט, קוד בי די סעים טינג, דיס פארט אוו די גוף, דיס עקטיוויטי. דעם זאג איך פעולה איז די בעסטע ווארט וואס איך קען נוצן דא, ווייל פעולה קען יעדער איינער זעהן. יעצט כדי זאלסט נישט זאגן פעולה וואס איז מנותק פון עפעס א מענטש זאג איך ס'איז א סיסטעם, ס'איז דא עפעס א טיר. די פעולה איז די נפש? יא. די טיר פון די פעולה טעקניקלי איז די נפש. אבער ווען יו איטינג יו אלסא דואינג א פעולה. האנדרעט פערסענט, נפש הבהמית טוט יענץ. עסן איז א נפש, עסן איז אויך א נפש, מ'קען צוטיילן סאו וואט איז די גוף? סאו וואט איז די גוף דען? די גוף איז דזשאסט א באקס. ווען אונז זאגן דא גוף תיקון הגוף מיינען אונז נישט גוף, אונז מיינען נפש הבהמית. איך מיין ס'מיינט אלע זאכן וואס מ'דארף נישט האבן פאר די קיום פון די מענטש. ניין ניין, מ'דארף עס יא פאר די קיום פון די מענטש, נישט מסכים. נאר. איך מיין וויאזוי איך טו זאכן וואס איך דארף נישט פאר עסן, עסן טרינקען אלעס נפש הבהמית. נאר די זאכן חוץ פון דעם, וויאזוי ער עקט. דאס דאס מיינט ער. איך וויל ווי דאנט ניד טו, ווי דאנט ניד טו געט טו צו מען דארף עס אדער מען דארף עס נישט, דאס איז וויאזוי מען צוטיילט אין לעוועלס, באט יו דזשאסט דאנט אנדערסטענד, ווען דו זעסט א מענטש, די נפש איז א זאך וואס מען זעט, מען זעט עס נישט אויף איין מאל, מען קען עס נישט מאכן א 2D פיקטשער דערפון. אקעי, לאמיר זאגן אזוי, דזשאסט טו בי קלעיר, ס'איז נפש, דאס איז ארבעט פונקט אזוי ווי די נפש הבהמית, דאס הייסט די נפש וואס וואס עסט און וואס די סיסטעם נישט עסט, עסט איז נאר איין פארט פון עס, רייט? ס'עסט און ס'פארדייט די עסן און ס'קומט ארויס פארטס און די אנדערע פארטס ווערן פארט פון דיך און ס'וואקסט, די גאנצע סיסטעם. יו לוק עט דיס, יו קענט סי איט, ביי די וועי יו קענט סי איט אין וואן סעקאנד, יו קען אנלי סי איט אין טיים פאר עקזעמפל, רייט? נעמט צייט עס צו זעהן, אנדערע ווערטער איך קען נישט מאכן קיין טו די פיקטשער דערפון, רייט? ווייל ס'איז א טיעם, ס'איז א מאווי, מ'דארף עטליסט א מאווי עס צו זעהן, רייט? ס'איז נישט א מאווי איז אויך נאר טו די, רייט? ס'איז טרי די, ס'טוט זאכן, על כל פנים מ'דארף עס זעהן, ס'רוקט זיך, ס'איז א פעולה, און ס'איז נישט, ס'איז א לעבעדיגע, ס'איז א עקטיוו זאך, נישט קיין פעסיוו זאך, רייט? דאס איז א נפש, דאס איז די נפש הבהמי, די נפש וואס ער טוט דאס. יעצט ווען אונז זאגן אז ס'איז דא אויך. נאך כאילו פארטס פון די נפש, ריעלי דער נאט פארטס באט וויר נאט געטינג אינטו דיס, באט ס'דא נאך פארטס כאילו פון די נפש, סך הכל חוץ פון דעם וואס א מענטש עסט און ער שלאפט, טוט ער אויך נאך זאכן, אויב דו ווילסט צעטיילן טויזענט מאל קענסטו, איט דאזענט ריעלי מעטער האו מעני פיעסעס ווי וויטש, דיס קוועשאן אוו האו מעני פיעסעס ווי שוד דיווייד איט אינטו און וועלכע איז חשוב'ער דאס איז נאך חקירות, איך וויל נאר זאגן פון וואס מען רעדט, אז קיינער זאל נישט קומען זאגן אז איך האב אנגעהויבן צו רעדן תיקון המידות, אה, תיקון המידות האט מען געמיינט אז אפיקורסים ווייסן אויך תיקון המידות זיין א מענטש, יעצט האט מען אנגעהויבן צו זאגן תיקון הנפש, איי דאנט נאו, ס'נישט דא אזא זאך א נפש, איך רעד נישט פון גארנישט וואס וואס קיינער וואס א אטעיסט גלייבט נישט אין. ס'דא פילאזאפישע חקירות וויאזוי מ'פארשטייט די נפש, ווייל דא איז שוין דא א מחלוקת, אבער וואס אונז זאגן, און דיס ווארד נפש איז משונה'דיג יוזפול, קאז אנישט פון וואס גייסטו רעדן? פון פון מנותק'דיגע אקטיוויטיס פון, ס'מאכט נישט קיין סענס, א מענטש איז עפעס א זאך וואס וואס האט ליב, און איז עפעס א זאך וואס וואס האט פיינט, איז עפעס א זאך וואס רעגט זיך. דאס דארף מען פיקסן, יא? נישט פיקסן, מאכן געזונט. יא, מאכן דאנט סעי פיקסינג קאוז דעט מינס דעט איטס בראקען, איט דאז נאט בראקען. דארפסט מאכן געזונט. דארפסט מחנך זיין. פארוואס האט נישט די רמב"ם גאנצע זאך אויף א מענטש דארף עסן? ער האט יא, ער האט יא, ער האט יא. יא, אבער נישט אין תורה, ער האט א ספר רפואה. ניין ניין דא אויך. וועסט באלד זען, און שפעטער אין דעם ספר זאגט ער אז דארפן עסן איז זייער וויכטיג, נאר דאס איז חכמת הרפואה, דאס איז נישט דעם ספר, ס'איז א אנדערע ספר, הי ראוט בוקס, הי ראוט אין הלכות דיעות, דעט איז פארט אוו די, ס'איז א גאנצע שמועס, איך קען אריינגיין אין דעם. אבער וויאזוי איז דאס רוחניות? דאס גיבט אויס א גשמיות. נאן אוו דיס איז, איי דאנט נאו וואט, דאזענט סעי אין די האול תורה עניטינג אבאוט רוחניות און גשמיות, רוחניות אין די תורה מיינט ווינט און גשמיות מיינט רעגן. ווען איז רוחניות למשל לערנט מען. סתם יור לעפינג עט הים. תיקון החסד, דו ווייסט וואס, יו נאו, פיגור עס אויס, וואס דארף דאס זיין וויכטיג צו מאכן פאר א גאנצע זאך? איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, באלד גייט מען באלד גייט מען באקומען נבואה, יור פארגעטינג. פון דעם. יא יא יא, יור גאוינג טו פעסט. אוודאי גיי איך צו שנעל. באט באט יור סעינג טינגס לייק רוחניות. דאס וואס איך זאג, איך וויל עס מאכן זייער סימפל. איך האב די זאכן וואס מען קען זען, וואס מען קען פארשטיין, וואס מען קען וויסן קלאר פון וואס מען רעדט. איך פארשטיי פונקט וואס דו רעדסט, אבער פארוואס איז עס וויכטיג? ס'איז וויכטיג ווייל. וואט דו יו מין? טו בי טו בי יומען, טו בי. איי געט די קוועשן, איין מינוט, קודם כל. טו בי א פערסאן. איין מינוט, איין מינוט. רייט, וועיט, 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 וועיט. דו פרעגסט פארוואס דארף מען לערנען די גאנצע. ס'איז א גוטע שאלה, צדיק ס'איז פארוואס איז תיקון המידות אזוי וויכטיג? עס זאל נישט זיין וויכטיג. ער מאכט זיכער יעדן טאג בראשן זיין ציין. ס'איז זייער, ביי די וועי, ס'איז זייער וויכטיג, ס'איז זייער וויכטיג. ס'איז וויכטיג באט אקעי. אקעי. באלד, לאמיר לאמיר קודם לערנען וואס ס'איז, נאכדעם זעהן צו ס'איז וויכטיג. דיס איז א, יור עסקינג א בעיסיק קוועשאן עפטער פייוו יערס סיטינג העיר יור עסקינג א קוועשאן. ניין, ניין, ניין. ס'איז זייער גוט, ס'איז א גוטע שאלה. באט קודם לאמיר לערנען וואס ס'איז, נאכדעם זעהן. יעדער מגיד שיעור דיסיידעד וואס ס'איז. ס'איז נישט די וויכטיגסטע, אקעי, ס'איז וויכטיג, לאמיר שוין קודם וואס ס'איז, אקעי, נאכדעם זעהן צו ס'איז וויכטיג און פארוואס ס'איז וויכטיג. ווי האוו טו געט טו דעט, איטס א סיריעס קוועשאן. די רמב"ם סקיפט אביסל דא די מעין פארט, באט איך קען, וואס זאל איך טון? די רמב"ם האט, יו רימעמבער דעט די רמב"ם, אונז האלטן, און יעדע מאל וואס מ'לערנט דארף מען וויסן, ווייל דאס איז איינע פון די סיקרעט פון לערנען, אז צו קענען נישט לערנען אלעס אויף איינמאל, ווייל אויף אלע איינמאל קען נאר דער אייבערשטער אליינס, אדער די חכמה דאצילות, וואטעווער יו וואנט, נישט נאר דער אייבערשטער אויך די חכמה פון אצילות קען, נו, אבער אונז מענטשן וואס האבן נשמות, נפש קען נאר, אזוי ווי איך האב געזאגט, א נפש איז א זאך וואס געשעט אין צייט, אפילו אונזער טראכטן, טראכטן איז נאר אין צייט, אקעי דאס איז א ווערי שארט קאורס אין מעטאפיזיקס, באט על כל פנים, אונז קענען נישט אויף איינמאל אלעס, סאו. א גרויסע פארט פון די חכמה איז צו קענען צוטיילן. יא, דאס איז א עכטע שאלה, און דזשאסט טו בי קלעיר, די רמב ם סארט אוו סקיפט אן דעט. כ'האב געזאגט דא א שיעור וועגן דעם? ניין, אין לעיקוואד האב איך געזאגט א שיעור מער באריכות, די רמב ם האט דא געסקיפט א גאנצע שטיק, כ'וועל רעדן פון דעם באלד, אבער די רמב ם האט געסקיפט דא די גאנצע זאך, די גאנצע שאלה פון וואס, ווי קום איך אן דא, געסקיפט, ער האט גענוצט פרקי אבות, ער האט געזאגט, דו ווילסט דאך זיין א נביא, און עס שטייט דאך אין די גמרא בבא קמא אז זיין א נביא דארף מען גוטע מידות, סאו נאו יו נאו וויי איטס אימפארטענט. איף יו בעליוו די גמרא יו אלרעדי נאו די ענסער. אוו קאורס איף יו דאנט בעליוו די גמרא, איף יו וואנט טו אנדערסטענד, הי דידנט טעל יו עניטינג. שטימט? באט אונז גייען דא אויף די מהלך פון די רמב ם ווייל אונז ווילן לערנען די קליינע שטיקל ווייל אז נישט וועט איך קיינמאל נישט ענדיגן גארנישט. על כל פנים, לאמיר צוריק גיין צו וואס אונז לערנען, רייט? תיקון המידות מיינט רפואת הנפש. וואס מיינט דאס? אין אנדערע ווערטער, ווען אונז זאגן, דזשאסט טו בי קלעיר, תיקון המידות מיינט נישט עניטינג פענסי, נישט אז ס'דא עפעס א נפש מ'דארף אויפווייסן מיט א, איך, מ'דארף לייגן ווינדעקס מיט מיט א טישו פעיפער עס אויס צו, עס זאל קענען זען גאט, נישט דאס. נאר וואס? אז א מענטש טוט פארשידענע זאכן, ער סקיפט דאס, דאס וואס אונז רופן נפש, ער גייט עס מסביר זיין בעצם, איך וויל נאר, און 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 יעצט, אזוי ווי די גוף האט גוטע וועגן וויאזוי צו ארבעטן, און וועגן וואס ס'ארבעט נישט, און יו דאנט, יור נאט בארן וויט דזשאסט נאואינג וואט איט איז, דא דאקטוירים וואס זענען עוסק אין דאס וויסן, און אויב מ'ווייסט נישט וואס די פארטס, וואס, יא, און אויב מ'ווייסט שוין אסאך זאכן, רייט, אויב מ'ווייסט יעצט, לאמיר לאמיר דורכגיין די ליסט פון זאכן, אויב איך קען געדענקען וואס מ'דארף וויסן, רייט. ממילא אויב מ'מוז פארשטיין אז ס'איז דא, רייט, פונקט אזוי ווי ס'איז דא א גוטע תפקוד, יא, ס'איז דא א גוטע ארבעטן פון די גוף, איז דא וואס ס'ארבעט נישט, אפילו ווען ס'איז נישט ממש קראנק, יא, מיין דיידזשעסטן ארבעט היינט גוט, ס'ארבעט נישט גוט, יא, און אויב איך וויל עס מאכן בעסער, רייט, איי קענט דזשאסט, כ'דארף וויסן ווי אזוי פארטס האט דיידזשעסטן, וואס איז דיידזשעסטן בכלל פאר, וואס איז די פוינט דערפון, רייט, אפשר מיין איך אז ס'איז כדי צו מאכן אסאך. אסאך דאס פסולת, דעמאלטס ווי איך מיין עכט איז עס בעסער, רייט? ניין, ס'איז נישט פאר דעם, רייט? אה, דארפסט וויסן וואס איז פאר, ביפאר עניטינג סטארטס, רייט? און דארפסט וויסן די פארטס וואס ס'ארבעט, דארפסט וויסן ווי עס אויסצוטיילן, וואס דא איז דא א לאך, דא איז דא א, דא איז צו גראב, דא איז צו דין, דא דארף מען די קעמיקאל, אלל דיס טינגס, און וויטאוט דעט יו דאנט נאו עניטינג, רייט? יור נאט גאוינג טו מעיק עני סענס. די זעלבע זאך לגבי תיקון הנפש, וואס מיינט תיקון הנפש? אז א מענטש טוט פארשידענע זאכן, און אונז ווילן אז די זאכן זאל זיין גוט, יא, ווערי קליערלי, דזשאסט לייק, ממש דזשאסט לייק, דזשאסט לייק. און דאס איז זייער אינטערעסאנט, דזשאסט לייק יעדער איינער איז מודה, איך האף אז יעדער איינער איז מודה אין די צימער, אז ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט א געזונטער מענטש, ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט א קראנקער מענטש. אלדאו ווערי הארד טו דזשאסטיפיי פילאזאפיקלי, ווער זאגט? אפשר דער וואס, אפשר דער וואס האט קענסער ער איז געזונט, און דער וואס, און דער וואס איז שטארק ער איז נישט געזונט. ביקאז היז גאוינג טו דיי, דעטס סימפל. און וואטס ראנג? ווער זאגט אז שטארבן איז שלעכט? ביסט אזוי זיכער? הי סטאפס פאנקשענינג. האסט א ראיה? שטארבן איז געשטארבן, ווי ווייסטו ווי לאנג מ'דארף לעבן? כ'מיין אז דאס האט מען קיינער געזונט מיינט לעבן לאנג, איין מינוט. אז איינער איז קראנק איז גוט. איין מינוט, אה, דו ביסט נאו, הי דידנט סעי גוד אר בעד. ער איז די סקעפטיק דא, און מיטאמאל גלייבט ער שוין. ווי לאנג, ווי לאנג, איין מינוט, סאו דו זאגסט אז געזונט מיינט ווער לעבט לענגער? ס'דא א זאך איינער לעבט לענגער, אבער ער איז קראנק? ס'דא אזא זאך? לענגער, ס'האט צוטון וואס די מצב פון די מענטש איז. איז ער א פאנקשענינג? יו נאו וואט, פארגעט אבאוט א פערסאן, קאל איט א מאשין. איז די מאשין פאנקשענינג? איז די מאשין נאט פאנקשענינג? איט דיפענדס וואט די מאשין איז פאר. יו קענט ריעלי נאו פראם א מאשין איף איט ווארקס וועל. מ'דארף פרעגן די בעל הבית. ס'איז ווערי אינטערעסטינג. א מאשין איז א זאך וואס איז נישט מעגליך צו זעהן. דאס איז די דעפינישן פון א טעקנאלעדזשי, פון א מאשין, פון א ארטיפישעל זאך. דו קענסט נישט וויסן פון עס וואס ס'איז. דארפסט פרעגן די בעל הבית אויב ס'איז א וועקיום מאשין. ס'דארף וועקיום אריינשלעפן לופט. דעמאלטס ארבעט עס ווען אויב ס'איז א פוש א בלאוער מאשין דארף עס בלאזן לופט די אנדערע וועג. וויאזוי ווייס איך וואס ס'איז? כ'האב נישט קיין אהנונג. כ'דארף רעדן מיט די בעל הבית וויסן דאס איז א בלאוער אדער א וועקיום. אפשר איז עס ביידע, ווענדט זיך וועלכע באטן, אבער די באטן איז ראנג. נאט די דיטעיל, עווריטינג, איף יו וואנט טו נאו איף א מאשין איז העלטי אר סיק, יו העוו טו עסק די באס, די גיי דעט מעיד די מאשין, אר די גיי דעטס יוזינג די מאשין, איך ווייס נישט, אפשר קען איך עס נוצן אנדערש ווי דער וואס האט געמאכט, וואטעווער. דער מענטש וואס איז ממונה אויף די מאשין. איך קען נישט קוקן אויף די מאשין, רייט? סאו וויאזוי קען איך וויסן אז וואס א גוף פון א מענטש איז געמאכט? אפשר מענטשן זענען געמאכט ביי עיליענס ווייל זיי האבן ליב אז ס'דא אסאך סוער, אסאך פיל מיט מענטשן מרחץ דארטן, דאס איז די תפקיד פון א מענטש. און וויפיל מער מ'מאכט, אונז ווייסן נישט דערפון, נאראנים, אונז רעדן זיך איין אז מענטשן זענען געמאכט אויף צו שפילן באסקעטבאל, ביז דערווייל מענטשן זענען געמאכט דאס צו פערטילייזן די, ס'דא ערגעץ אין די סוער סיסטעם וואוינען עפעס עיליענס, זיי האבן זייער ליב דאס וואס מענטשן מאכן, דאס וואס מענטשן זענען פאר. האסט א ראיה אז כ'בין נישט גערעכט? איך דארף א ראיה? יא. איי דאנט נאו, יור די וואן דעט לייקס ראיות פאר עווריטינג. נאט פאר רידיקולעס סטאף. ס'איז רידיקולעס? האו דו יו נאו? זאג מיך א פרוף. אזוי ווי דו זאגסט ביי די מאשין איז די בעלעבאס פון די מאשין ווייסט פון וואס די מאשין איז געמאכט געווארן, די זעלבע זאך ביי די גוף, ביי די ווער איז די בעלעבאס פון די מאשין? די מענטש אליינס, ער ווייסט פון וואס דו האסט געמאכט דיין גוף? וואס הייסט איך דו האסט עס דאך, האסט דאך אליינס געמאכט. איך האב נישט געמאכט מיין מאשין אויך נישט, איך האב נישט געמאכט מיין וואקיום קלינער, אבער איך בין דער וואס איז, איך בין דער וואס פירט עס, איך בין דער וואס פירט מיין גוף, סאו וואט איי וואנט. סאו זייער גוט, סאו די מענטש קען דיסיידן וואס ס'איז פאר וואס אויב איך האב איך האב אזא חולה נפש, איך ווייס נישט וואס איז א חולה נפש, איך האב אזא משוגעת, נו. איך האב אזא, איך האלט אז דאס וואס א מענטש איז פאר, איך בין די באס און דאס וואס איך וויל, איך וויל בעל פעור, דאס איז געווען די שיטה פון בעל פעור, אמת? נאו, בעל פעור איז ווען יו ניד דען יו גאו דער. איך ווייס נישט, ניין, מ'איז געווען, מ'דארף פיל מער מאכן, לאמיר זאגן א נייע שיטת בעל פעור, אקעי, איי דזשאסט אינווענטעד איט נאו, בעל פעור האלט אז די בעל פעור האט מורא'דיג ליב מענטשליכע דאס,. און דאס וואס מענטשן זענען פאר, א מענטש'ס תפקיד איז עבודת השם, רייט? און איף יו בעליוו, איף יו בעליוו אין דעט, דען דאוז פיפל טאקע אר ריעלי העלטי. יא, ווי מער זיי מאכן, מער געזונט זענען זיי. איף איף יו טינק דעט דעטס יור פאנקשען, פיין. יא, וויל לעטס גאו אלאנג וויט דעט. קען איי, מעיבי איים מעיקינג א מיסטעיק, איך קען זיין אז דער בעל פעולה מאכט א מיסטעיק. אבער סאמבאדי דעט העז א, סאמבאדי העז א עצירות, דען היז, היז די סיק פערסאן. ס'קען זיין אז ער האט געמאכט א מיסטעיק. ס'קען זיין, וואס הייסט? דער בעל פעולה איז גערעכט. אויב ער האלט אזוי איז ער גערעכט, ווייל ער איז דער באס, ער קען מאכן זיין וואס ער וויל. דער מענטש, כ'רעד נישט וועגן בעל פעולה. יא יא, דער מענטש, דער מענטש וואס האט געטוט איז אויך דער בעל פעולה, איז נאטינג ראנג וויט הים. היז סיק אין היז העד, באט יעדער איז מסכים. וויאזוי ווייסטו? מסכים. כ'רעד לגבי זיין גוף, זיין גוף איז נישט קראנק, זיין גוף טוט עקזעקטלי וואס דער בעל הבית זיינער וויל. יו נאו וואט, לעטס קאם פראם א דיפרענט, לעטס קאם פראם א דיפרענט ענגל. וואטס די פאטענשעל דעט דיס מאשין אר דיס יומען ביאינג קען דו עט איטס בעסט? ענד איז הי דואינג איט אר איז הי נאט דואינג איט? סאו הי סעד העל סעד העל איך זאג דיך, מיין שיטת בעל פעור, די הייליגע בעל פעור האט געזאגט אז מענטשן זענען געמאכט אויף אנצושמירן די בעל פעור. א בהמה מאכט אויך איט, וואס דארפסטו א מענטש פאר דעם? אה, דו קענסט צושטעלן די מענטש וואס א מענטש מאכט און א בהמה מאכט? א בהמה איז אסאך בעסער. עקזעקטלי, ס'דארף שטינקען אנדערש, פונקט די שטינק דארף מען האבן. דאס וואס די בעל פעור האט ליב. יו דאנט ניד סאמבאדי וויט ברעינס, יו דאנט ניד סאמבאדי וויט הרגשים, יו דאנט ניד, יו דזשאסט ניד א חיה, יו דזשאסט ניד א קעט, יו דזשאסט ניד א קעט ענד א דאג אר וואטעווער. אקעי, סאו יעצט יעצט זאגסטו א סברא. סאו יעצט זאגסטו אז קען זיין די בעל פעור איז ראנג, ס'איז נישט פשט אז די בעל הבית קען דיסיידן וואס ער וויל. ניין, כ'האב געזאגט א, כ'האב געזאגט, לאמיר גיין זייער גוט, זייער גוט, זייער גוט, ווער געטינג סאמווער, ווער געטינג סאמווער, סאו ס'איז דא איין סברא וואס זאגט אז די בעל הבית קען דיסיידן, וויטש איז סארט אוו טרו לכאו' פאר ארטיפישעל טינגס, רייט? קיינער וועט מיך נישט זאגן אז איך נוץ די באטל ראנג, אין א סערטען סענס יא, א מינוט לאמיר טראכטן, איך נוץ די באטל ראנג אויב איך נוץ עס אויפצוהאלטן מיין סידור. ס'איז געמאכט אויף וואסער, אבער אויך איך קען עס נוצן האלטן א סידור, ס'איז נישט קיין עבירה, איך טו נישט א עוולה, איך טו עפעס א עוולה פאר די באטל, עפעס טו עפעס א. יו קען פאנקשען איט וואטעווער יו וואנט. ס'האט אסאך פאנקשענס, איינע פון זיי איז צו האלטן מיין סידור. דעמאלטס וועל איך פרעגן א קשיא, ניין ס'איז נישט ריכטיג, רייט? ווייל צו האלטן א סידור איז בעסער א שטענדער. דאס איז יא בדוחק קען מען עס האלטן א באטל, אבער ס'איז בדוחק, רייט? דער'ס סאמטינג אינהערענט, ס'איז דא עפעס א פראבלעם מיט די באטל מיטן זאגן אז ס'איז א סידור האלטער. ס'קען, מ'דארף עס בעלענסן. מ'קען. מ'קען אפילו צולייגן א ברעט און ס'וועט האלטן בעסער. אבער ס'איז ס'איז בדוחק, איטס נאט ריעלי מעיד פאר דעט, רייט? ווייל דער, ווייל דער וואס, לאמיר פארשטיין, פארוואס? פארוואס, ווער זאגט? וואס איז, מיט וואסערע סענס איז טאקע נישט אמת אז באטלעך זענען סידור האלטער? וואס איז א באטל? א באטל אין זיך. פארוואס? פארוואס? ווייל א באטל איז דאך א פעיק זאך, א באטל האט א מענטש געמאכט, ס'איז ארטיפישעל, נישט פעיק, ס'איז מלאכותי, רייט? א מענטש האט עס געמאכט, נו. וואס האט יענער מענטש, איך בין עפעס שולדיג פאר יענעם מענטש, מיסטער בארך מים האט געמאכט די באטל צו האלטן סעלצער, זאל ער זיין געזונט, זאל האבן א לעכטיגן גן עדן. איט וואס אפטימייזד, איט וואס מעיד רייט, איט וואס אפטימייזד אין די רייט. זייער גוט, סאו נישט נאר די מענטש האט עס געמאכט מיט זיין רצון, ער האט עס אויך געפארעמט אין א געוויסע וועג, אז האפענטליך איז עס די בעסטע וועג צו האלטן באר מים סעלצער. ס'איז נישט די בעסטע וועג פון האלטן א סידור. בדוחק קען עס אפשר האלטן א סידור, אבער ס'איז נישט, סאו ס'איז דא עפעס אין די באטל אן די מענטש, די מענטש איז שוין געשטארבן איך דארף נישט די מענטש, אבער די צורה וואס די מענטש האט עס געגעבן, איז א איז א האלטן האלט סעלצער צורה, ס'האט אזעלכע שטיקלעך פאר א סידור דארף נישט די שטיקלעך, ווען איך נוץ פאר א סידור די שטיקלעך זענען לבטלה רייט? ס'פעלט נישט אויס, נישט נאר ס'איז לבטלה זיי אפילו מעכב, ס'איז עפעס א קליינע זאך, ס'דארף זיין א ברייטע זאך פאר די סידור, סאו די וואס די באטל זאגט מצד באטל נישט נאר פון די מצד דער וואס האט עס געמאכט, ס'באקומט עס פון דער וואס האט עס געמאכט, אבער מצד דער וואס האט וואס ס'איז, ס'איז נישט קיין סידור האלטער, ווילסט נוצן פאר א סידור האלטער? איז עס אביסל קרום, דו טוסט נישט די ריכטיגע זאך דערמיט, טוסט אן עבירה. עבירה, דאס איז נישט, יא. סאו נאו. יעצט לאמיר טראכטן וועגן אלע זאכן, בקיצור אלע זאכן וואס מענטשן מאכן, מאכן זיי פאר א פאר א ריזען. און נישט נאר די ריזען איז נישט נאר אין זיין קאפ, די ריזען איז אין די זאכן אסאך מאל. נישט אלעמאל. איך קען נוצן א ברעט און נישט טון מיט דעם גארנישט, דעמאלטס האב איך נישט געמאכט די ברעט. פשוטע כלי עץ, איך קען נעמען א גראדע, ס'איז נישט קיין כלי, איך האב עס נישט געמאכט, ס'איז, איך האב עס גענוצט, סאו איך קען עס מארגן נוצן פאר עפעס אנדערש, עניטינג וואס איך מאך, נוץ איך עס אויף א געוויסע זאך, און מארגן איז עס, עס איז נישט, עס קען נישט זיין וואטעווער ס'איז, וואטעווער איי וואנט, אפטער איי מעיד איט, רייט? וואס איז מיט זאכן וואס איך האב נישט געמאכט? וואס הייסט? סאמטינג יו באוט? סאמטינג סאמבאדי עלס מעיד? כ'פארשטיי נישט דיין קשיא. זאכן וואס קיינער האט נישט געמאכט. גראז. פון בריאת, פון בריאת דאס, נו. נעטשרעל זאכן. די ווארט נעטשרעל מיינט עפעס וואס קיינער האט נישט געמאכט. דאס איז די הגדרה. די אייבערשטער האט עס געמאכט אפשר. פון ששת ימי בראשית. נאו יור סעינג אפיניען טיאלעדזשי. איך זאג נאר וואס מען ווייסט. זאכן וואס קיינער האט נישט געמאכט. רייט? האבן זיי, טוען זיי עפעס? מענטשן האבן, קיינער האט נישט געמאכט מענטשהייט, רייט? כ'מיין, מענטשן האבן, קיין איין מענטש האט עס נישט געמאכט, עטליעסט. אפשר האט דער גאט עס געמאכט, אבער קיין מענטש האט עס נישט געמאכט, רייט? סאו נאו ווי קענט, ווי דעפענעטלי קענט עסק די מענטש צו פרעגן וואס א מענטש איז. רייט. אויב אויב דער אייבערשטער האט עס געמאכט קען מען פרעגן דער אייבערשטער אויב ער האט עס געזאגט. איף הי געיוו יו א גייד בוק, דעטס וואן אוו די הוכחות אוו תורה מן השמים פון די מהר"ל. ס'דא אזא פשט אין די תורה, עקזעקטלי, אבער דאס איז נישט ריכטיג. אין אנדערע ווערטער ס'איז נישט ריכטיג כפשוטו, פארוואס? ווייל דער אייבערשטער איז א חכם, פונקט אזוי ווי א מענטש, יא? וואו, איך דארף זאגן א געוואלדיגע ווארט יעצט, הער אויס יואלי, הער אויס, טים, טים עפל, וויאזוי הייסט ער? דזשאב קוקס, נו וויאזוי הייסט ער דער מענטש וואס האט געמאכט די אייפאון? ער איז אויפגעקומען מיט א געוואלדיגע זאך. דזשאבס. סטיוו דזשאבס האט געזאגט אזוי, אז איינער מאכט א גוטע כלי, דארף עס נישט קיין אינסטראקשען מעניועל. רייט. העז טו בי אינטואיטיוו. פארוואס? ווייל ער, וואס איז די עומק? עומק איז אזוי, אז אויב איך מאך א באטל, אוו קאורס יו ניד סאם בעיסיק אנדערסטענדינג פון וויאזוי די וועלט ארבעט, ווייל לאמיר זאגן אויב איך מאך, שטעל דיך פאר איך בין א ארטיסט, איך האב דעסיידעד איך וויל מאכן א סעלצער באטל, עס גייט אויסזען ווי דריי טרייענגעלס פון דא, פיר ליינס דארט שטעקן זיך ארויס, וואס איז דאס? דארף א סיין, ווייסט מען גייט אין די מוזיעם, סאמטיימס די מאדערנע דארף א סיין, אן די סיין ווייס איך נישט וואס דאס איז, רייט? וואס איז דאס? אה, דאס איז א סעלצער באטל. א סעלצער באטל? יא! כה אמר הארטיסט ס'איז א סעלצער באטל! מאדערן ארט. ס'מאכט נישט קיין סענס אן דעם. הער אויס, ס'מאכט נישט קיין סענס אן דעם, מוז איך גלייבן די ארטיסט אז עס איז א סעלצער באטל, אמת? די פראבלעם דאס איז זייער א שוואכע, אין סערטען סענס א שוואכע סארט ארט. איך וויל נישט אריינגיין אין די חקירה פון מאדערן ארט, אבער ס'דאזענט, איטס נאט א ריעלי, ער האט נישט געמאכט א גוטע זאך, דער מענטש איז א שטיקל א טיפש, פארוואס? איך דארף אים כסדר פרעגן וואס ער האט געמאכט. זיין פעולה איז נישט מושלם. רייט? דער אייבערשטער, אדער וואס מ'רופט די טבע, מאכט בשלימות. אזוי זאגן, האבן אנגענומען די ראשונים און די רמב"ם זיכער און אריסטו. זיי האבן געזאגט אז אויב אזוי, דאס מאכט נישט קיין סענס צו זאגן, אזוי ווי די ערכים זאגט, אז די אייבערשטער האט געמאכט מענטשן, ער האט זיי נישט געזאגט וואס זיי זענען פאר. מ'דארף טרעפן עפעס א צעטל ערגעץ, א תורה וואס זאגט וואס מענטשן זענען פאר. ניין. די אייבערשטער איז אסאך קלוגער פון דעם. די אייבערשטער מאכט אלעס, וואס ווער ס'האט שכל קען זען וואס ס'איז פאר. האו? וויאזוי קען מען זען אן א אזוי ווי ווען דו געסט מיך די סעלצער באטל, איך ווייס גלייך וואס ס'איז פאר. איך דארף נישט א אינסטראקשען מעניועל. איט געיוו איטס די כוחות. סאו איטס בילט אינטו וויאזוי ווייסט ער? איטס בילט אינטו האו איטס מעיד. זעהסט קוק. איך מיין אפשר בין איך א עם הארץ, איך האב קיינמאל נישט געזעהן א סעלצער באטל, דארף איך מסביר זיין. וויאזוי ס'מאכט תיקון המידות? תיקון הנפש? וואן סעקאנד, וואן סעקאנד, וואן סעקאנד, יור דזשאמפינג. יא, דו ביסט געדזשאמפט. איך האלט דאך ביי די סעלצער באטל. ס'איז קלאר פון די צורת הסעלצער באטל איז קלאר וואס ס'איז. פארוואס? ווייל ס'האט נישט קיין, ביי די וועי וואס מיינט עס? ס'האט נישט קיין איבעריגע און קיין פעלערדיגע זאכן, רייט? דהיינו, אויב ס'וואלט געווען אויף די סעלצער באטל א גרויסן הענטל אזוי פון דא ביז דא, וואלט איך געזאגט, ס'זעט אויס ווי א סעלצער באטל אבער ס'מאכט, כ'האב א קשיא, וואס פעלט אויס די ריזיגע הענטל? זעט אויס ס'איז פאר א זייער העווי זאך וואס דארף א גרויסע הענטל, רייט? וועסט מיך זאגן, נע, דאס איז ווייל ס'איז געווען א מנהג, ס'איז זכר. נישט נישט אזוי צו די זאך, רייט? אויב ס'פעלט פאר א גרויסן לאך, ס'איז א סעלצער באטל, יא, מ'דארף אריינשטעקן די פינגער ס'זאל נישט ארויספאלן די סעלצער. אקעי, ס'איז א שוואכע סעלצער באטל, ס'איז פעלט עפעס, רייט? ס'איז קיין סעלצער באטל נישט. ניין, ס'קען זיין ס'איז אויב יענער האט עס געמאכט פאר דעם, נאר מ'דארף עס האלטן. ס'איז א שוואכע סעלצער באטל, ס'איז חסר. זייער גוט. אויב אויב מענטש וואס מאכט זאכן חסר ויתר, ס'איז אביסל מער וואס ס'דארף אדער ווייניגער וואס ס'דארף, דעמאלטס איז עס. איטס נאט א מושלמ'דיגע כלי. ס'איז נישט גוט געמאכט, רייט? א מושלמ'דיגע כלי איז, פעלט נישט גארנישט, איז נישט צוגעלייגט גארנישט, דעמאלטס דארף איך נישט קיין אינסטראקשענס, דעמאלטס קען איך זען גלייך פונקטליך וואס ס'איז. ס'איז אינטואיטיוו. אויף דעם שטייט לעצטע וואכעדיגע פרשה, דארף איך זאגן א ווארט אויף די פרשה. ווערי נייס. את כל הדבר אשר אנכי מצוה את, דאס איז א תורה פון ר' מאטל ז ל, נישט ממש אזוי געזאגט אבער איך מיין אז ס'מאכט סענס אז איך האב עס אנגעזאגט. וואס איך זאג דיך, די אייבערשטער זאגט לא תוסיף. עקזעקטלי. כל הדבר אשר אנכי מצוה את, כ'דענק נישט די עקזעקט לשון, לא תוסיף עליו ולא תגרע ממנו. אלעס וואס האב דיך געהייסן די תורה, אין אנדערע ווערטער די ווייזן, איך האב דיך געוויזן א וועג וויאזוי צו לעבן, לייג נישט צו צו דעם גארנישט, און לייג נישט, און נעם נישט אראפ גארנישט, פארוואס? שטייט אזוי, עיניכם הרואות אשר עשה השם לבעל פעור, כי כל האיש אשר הלך אחרי בעל פעור השמידו השם אלקיך מקרבך, ואתם הדבקים בהשם אלקיכם חי חיים אזוי שטייט אין פרשת ואתחנן. דאס איז די טייטש, און איך רעד גלייך, בעל פעור איז יתר. בעל פעור האלט אז מענטשן זענען געמאכט אויף צו מוצא זיין רעי, וויפיל מער מען מאכט, קומט אויס די רעסט פון די מענטש חסר ויתר. דער מענטש מאכט נישט קיין סענס לויט די שיטות פון בעל פעור. דער'ס נאו ריזען פאר אים טו ליוו. ער מאכט און ער מאכט און ער מאכט, ס'איז נאר א משל אויף אסאך, יא יא, ער מאכט אסאך מער, ווי מ'רופט אסאך צופיל מותרות, רייט? ער מאכט און ער מאכט און ער מאכט, און וואס איז די רעסט פון די מענטש? ס'איז צופיל, רייט? מותר באדם און איז ממילא שטארבט ער, ממילא שטארבט ער, ממילא שטארבט ער. השמידו, ס'איז צופיל, פעלט נישט אויס. זאג, פארוואס האט ער א קאפ? וואס איז צוגעדעקט? פארוואס איז צו די, צו די ראי' מאשין איז צוגעדעקט א קאפ? כ'ווייס נישט. ווייסט וואס, דו ביסט ואתם הדבקים בהשם אלקיכם, דער וואס גייט מיט די דרך התורה וואס האט א שלימות'דיגע גוף, ער קען לעבן, ווייל ער האט נישט פעלט נישט גארנישט, ער האט נישט צופיל מער און נישט מער ווייניגער וואס ער דארף. שוין דאס איז א תורה אויף די פרשה. עניוועיס, אבער דעטס דזשאסט פאר תורות. סיריעסלי. דרך צחות. עס איז א שיין ווארט, וואס א חילוק. סיריעסלי, האסט עס ליב, אמת? נאו. ניין? שוין, נעקסט טיים. פיין, אקעי. סיריעסלי איז אזוי, סיריעסלי איז א זאכן וואס זענען גוט געמאכט, ניין נישט, איך האב געמיינט האסט ליב, אבער נישט נישט. ניין סיריעסלי. פאר יעדע איינער איז א ביוטיפול ווארט. איז נישט. איט אלוועיס סיעמס ווערי פעיק באט עוועריוואן לייקס איט סיריעסלי נאו פראבלעם איך האב נישט איך וואס מיך איז געפאלן כ'ווייס נישט. לייק איט דאס יור נ גיי יור נ גיי איטס נאו איי ריעלי מיס אקעי וואס זאג איך ס'גוט עקזעקטלי איך האב עס אויף איי קעים אפ וויט איט סאו איי טינק איטס נייס נישט איז נישט יו נאו ס'איז דא אין די ווידיאו ס'וועט זיין שוין איין איינציגסט ליבונג. סאמאן וויל גיוו יו א לייק. מאר סיריעסלי. מאר סיריעסלי. דו זאגסט אז ווייל. א זאך וואס איז גוט געמאכט, א זאך וואס איז גוט געמאכט. ווייסן מענטשן וואס מ'דארף. קען מען, יו ניד שכל טו פיגור דיס אוט, באט ווייסט קענסטו זען פון וואס ס'איז געמאכט וואס ס'דארף צו טון, ווייל אויב ס'וואלט געדארפט טון עפעס אנדערש וואלט עס פעלט עס עפעס, אויב ס'וואלט געדארפט טון עפעס מער פארוואס האט עס די שטיקל, רייט? שטימט? די בעסטע איז דארף איך נישט קיין תורה. אוודאי נישט, די משה רבינו האבן עס געלערנט האט געקוקט אויף די הימל און דער ערד און פון דעם האט ער געמאכט די תורה. דאס מיינט די תורה, דאס איז די טייטש אז די תורה קדמה לעולם, דאס איז די טייטש, דאס האבן מיר שוין געלערנט אסאך מאל, דאס איז די טייטש אז די תורה מאכט סענס, תורה מאכט סענס מיינט מען דארף נישט געבן א תורה, מען דארף געבן ווייל רוב מענטשן פארשטייען נישט, אזוי ווי מען דארף א דאקטער, דארף מען א דאקטער, אוודאי דארף מען א דאקטער, רוב מענטשן ווייסן נישט אליינס וואס אלע פארטס אין זייער גוף זענען פאר, מען דארף לערנען זייער א לאנגע צייט, און אזוי דארף די דאקטער איז העלפינג יו, די זעלבע זאך תורה איז העלפינג יו, אזוי שטייט אין חובת הלבבות. אז די תורה איז א עזר פון דער אייבערשטער פאר מענטשן וואס גייען נישט ארויס פון אליינס, וויטש אר אלל אוו אס, קאוז וויר נאט סאו סמארט, אונז קיין איינער פון זיי נישט, פון אונז זענען נישט חכמים, אפילו נישט, אפילו נישט שלמה המלך, אפילו נישט גארנישט, אונז זענען כאטש עם הארצים, באט ביסוד, כ'רעד נאך בעצם, איי דאנט טינק עניוואן קען פיגור איט אוט ריעלי, אפשר אזוי משה רבינו מיט אלע דורות מיט, באט בעצם איז אויב מען קוקט אויף וואס א מענטש איז, וואס א פארטס ער האט, וואס יעדע זאך, וואס יעדע פארט טוט, און די גאנצע זאך, וועסטו קענען וויסן וואס ס'איז פאר, און דעמאלט וועסטו קענען, יעצט, ס'איז ווערי אימפארטענט, יעצט וועסטו קענען וויסן וואס מאכט א מענטש קראנק, וואס מאכט א מענטש נישט קראנק, בבחינת תיקון המידות, רייט? פונקט אזוי ווי ווען איינער איז א דאקטער און ער ווייסט וואס יעדע פארט פון יעדע פינגער דארף טון, קען ער דיך זאגן וואס איז שלעכט אז מ'האקט אפ א פינגער, און וואס איז שלעכט אז זיין זעקס פינגערס, און וואס טוט מאכט זעקס פינגערס, און וואס טוט נישט וועלן פיר פינגערס, שטימט? פונקט אזוי א מענטש וואס ער ווייסט וואס א מענטש בבחינת נפש בבחינת אלע מיני אנדערע זאכן וואס מענטשן טוען זענען, וועט ער קענען וויסן וויפיל איז צו פיל כעס, וויפיל איז צו ווייניג כעס, וויפיל איז צו פיל תאווה, וויפיל איז צו ווייניג תאווה וכו' וכו'. באט איט געטס דעפיינד ביי דיס, רייט? איטס נישט נאר סאו, חוץ פון דעם וואס איז סתם פראקטיש, רייט? אויב, לאמיר לאמיר צוריק זאגן די בעיסיק צוויי זאכן וואס זענען דא, וואס מ'קען עס מפרט זיין מער. צוויי ריזענס פארוואס א איינער וואס איז א מדריך פאר אידן, איינער וואס איז א מדריך פאר מענטשן, אדער א מענטש אליינס, אבער איינער וואס ער וויל זאגן פאר מענטשן וויאזוי צו לעבן, בבחינת נפשם, פונקט אזויווי א דאקטער זאגט פאר מענטשן ווי צו לעבן בבחינת גופם, אדער באות אר ריעלי נפש, בבחינת נפש הבהמית, בבחינת נפש המסוררת, נפש השכלית, האועווער וויל געט טו די נעימס. פונקט אזוי ווי דער דאקטער ווען ער ווייסט נישט וואס מענטשן זענען פאר בכלל, רייט, איף הי טינקס דעט מענטשן אר פאר בעל פעור, היז גאוינג טו גיוו ווערי בעד עדווייס, קאוז היז ראנג, און דערפאר היז האול איידיע אוו וואט א העלטי פערסאן איז ראנג, רייט? אדער למשל, וואס איז נאך א משל? דאס איז נאך א מער קאנטראווערשעל משל. ס'דא היינטיגע דאקטוירים, פסיכאלאגן וואס זיי מיינען אז א מענטש איז באשאפן געווארן צו זיצן ביי א דעסק אכט שעה א טאג. איז וועגן דעם רוב נארמאלע מענטשן וואס עס איז זייער שווער דאס צו טון רופן זיי ADHD. טורנס אוט. א חדר, וואטעווער. א חדר, א אפיס, אלס די זעלבע זאך. אויב א מענטש איז נישט געמאכט פאר דעם, איז נישט קראנק, דער וואס זיצט דארט איז קראנק. אמת, וואס דארף איך געבן א ריטעלין, אפשר זאל יענער נעמען עפעס אנדערש און אים מאכן אביסל מער לעבעדיג, וואס ער פארשלאפן ער זיצט ביי א דעסק אכט שעה. דאס איז דזשאסט א משל, רייט? איים דזשאסט שאוינג יו ווערי קליערלי דעט דיסיידינג וואט איטס פאר איז גאנא סעט, קענסט זאגן ס'איז נישט קראנק, מ'דארף דאס, עס איז טאקע א קראנקע סיסטעם, מ'דארף זיך אריינשטעלן, דארף מען נעמען, בסדר. נאט, איך זאג נישט צו מ'זאל נעמען ריטעלין אדער נישט, איך ווייז א זייער א פשוט'ע משל אז דו קענסט, דארפסט וויסן וואס ס'איז פאר כדי צו זאגן אויב ס'איז קראנק. און די זעלבע זאך אויב איינער ווייסט נישט וואס א מענטש איז פאר, למשל ער מיינט אז א מענטש איז געמאכט צו. עסן און פרעסן, ער ווייסט נישט אז א מענטש איז געמאכט צו זיין א נביא, וועט ער מיינען אז ס'איז גוט צו פרעסן אסאך, ביזדערווייל פרעסן אסאך איז נישט קאנדאקטיוו צו ווערן א נביא, ממילא דארף מען פרעסן אביסל ווייניגער, סאו דיס איז גאוינג בי תלוי לויט דעם, און קל וחומר דאס איז די מעין מערסטע יסודות'דיגע זאך. וועיט וועיט וועיט, עסן מער ווייניגער דאזענט געט יו טו א נביא, יור אלרעדי יור האלדינג פייוו סטעפס ביהיינד. בסדר, אבער מ'דארף ערגעץ אנהייבן, רייט? עסן חזיר וועט ער נישט ווערן קיין נביא, וואטעווער איט איז, טינגס לייק דעט, אדער האועווער יו אנדערסטענד די מצוה פון נישט עסן חזיר, ס'איז קאנעקטעד מיט דאס, רייט? אה, מאכלות אסורות מיינסטו, אקעי. יא, מאכלות אסורות, אה, יא. טיפער פון דעם, מער פראקטיש פון דעם איז, אז מ'דארף וויסן וויאזוי ס'ארבעט, און מ'מוז אין סאם בעיסיק סענס, האסטו א טעאריע וויאזוי ס'ארבעט, אויב דו קומסט צו א רבי און דו זאגסט אים ס'איז מיר שווער כ'ווייס נישט עפעס א ענין פון א אוצר און ס'איז מיך שווער, און ער ווייסט נישט וואס מיינט א מענטש, ער ווייסט נישט וויאזוי ס'ארבעט, איז גאנע, איטס לייק א דאקטער איז גאנע, האסט א בויך וויי וועט ער דיך געבן א א האק מיט א האק מיט א האמער, זאל זאל אריין פושן די די עסן, האלא? אזוי טוען אסאך רעבעס, ליידער, וואס זיי ווייסן נישט די נפש, און דערפאר זיי האקן אויף מענטשנ'ס קאפ מיט האמער, סאונדס ריזענעבל, באט איט דאזענט עקטשעלי ווארק דעט וועי, רייט? דארף מען וויסן וואס ארבעט יא, פון דעם דארף מען פארשטיין וואס איז די נפש, וואס איז די כוחות הנפש. און וויאזוי קענען זיי ווערן גוט און וויאזוי קענען ווערן שלעכט, רייט? דיז אר עטליסט טו ווערי אימפארטענט ריזענס פארוואס מען דארף וויסן וואס איז א נפש, און כדי צו קענען עוסק זיין אין תיקון הנפש וואס דאס איז תיקון המידות, רפואת הנפש וואס דאס איז תיקון המידות, שטימט? איטס אלרעדי טען טווענטי, אה, איך בין דאן, אקעי, ווען האב איך אנגעהויבן? שטימט? איך קען שוין אהיים גיין, אמת? נאו יו העוו טו נאו וויי ווי קעיר אבאוט דיס האול טינג, זייער גוט, פאר דעם האב איך געוואלט ברענגען די הקדמה פון די רמב ם. פראבלעם איז דעט איטס גאנא טעיק פארעווער און איים נאט גאנא געט טו איט. די תירוץ איז אז ווייל דו ווילסט זיין העפי. צו זיין העפי. די רמב ם זאגט נישט דאס. איך ווייס אז ס'איז גוט צו זיין העפי. ניין ס'איז נישט גוט צו זיין העפי. ניין? נישט העפי יא העפי אויפגעלייגט. נישט עקזעקטלי. ס'איז נישט גוט? איי מין סאמטינג, איי דאנט מין איט ליטערלי דעט. איך מיין עפעס מיט דעם. וויאזוי קען איך עס מסביר זיין? מ'גייט דארפן לערנען די, מ'גייט דארפן לערנען די הקדמה פון די רמב ם אביסל צו רעדן וועגן דעם. פראבלעם איז אז איך האב נישט קיין צייט יעצט און ס'גאנא טעיק וועי טו לאנג טו געט עניוועיר. סאו ביזדערווייל איך מיין מ'זאל סטאפן. און מ'קען זאגן נאך אפאר דזשאוקס אדער עפעס. יו דיסייד, סעי סאמטינג. יואלי, האסט א שאלה? יא אוודאי. איטס קיו ענד עי. עגעין, וואס איז דאס אזוי וויכטיג? וואס? תיקון המידות? יא. ניין, איך פארשטיי ס'איז וויכטיג, אבער איך וויל מענטשן, חיות, אוודאי איז גוט פאר מיר דיין איז א גוד פערסאן, ס'איז גוט. באט די אלטימעט גאול איז אפשר א סטעפינג סטאון, באט איז איט די אלטימעט גאול גאול עוועריוואן שוד בי א גוד פערסאן, מ'זאל זיך פארברענגען, מאכן גוטע דזשאוקס צוזאמען, ס'איז אלעס געשמאק, באט איז דיס די אלטימעט גאול? נאו. סאו וואס רעדט מען אפילו פון דעם? אפשר זאג פאר די א ריטורן פון טויזענט דיטעילס, זאג אויך שטיי אויף צופרי, מאך זיכער בראש דיין ציין, און און איי דאנט נאו, עס פת שחרית, ער זאגט עס טאקע, אבער ווי נאו איטס נאט סאו אימפארטענט ווי תיקון המידות, תיקון המידות איז א עסענשעל יסוד אין אידישקייט. און פארוואס איז עס אזא עסענשעל יסוד? וואט דו יו מין ביי אימפארטענט דאו? וואס מיינט אימפארטענט? מאך, געב מיך א טעאריע פאר וואס מיינט אימפארטענט. די תורה זאגט, וואנס תורה הייסט לעבן, און חזל זאגן אז לעבן מיינט עולם הבא, נצחי יא. דעטס אימפארטענט טו יו? נאט טו מי, ס'איז תורה. איין מינוט, איין מינוט, סאו זיי מסביר וואס מיינט אימפארטענט, קאוז איף יו גאנא פיגער אוט וואט די ווארד אימפארטענט, ביי די וועי, מ'דארף אויספיגערן וואס די ווארט אימפארטענט. נאו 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 נאו, דאנט סעי תורה תורה תורה, היז עסקינג יו. ניין ניין ניין, וואס א חילוק, איין מינוט. באט איך ווייס וואס אימפארטענט איז, איך בין נאר, פאריגע וואך, איך בין אויפגעוואקסן דא, איך האב א תורה, איך האב א סיסטעם, ווען איך ווען איך ווען איך בין אויפגעוואקסן ביי א גוי דא אין אמעריקע, ווייס איך איין זאך, די וועלט, הידעניזם איז מאסט אימפארטענט, מאך א לעבן, וואטעווער דו קענסט. די טאג דו מאכסט נישט קיין לעבן האסטו געמיסט א טאג. אבער די תורה האט דאך אנדערע גאולס. נאך א מזל אז ביסט נישט אויפגעוואקסן דארט ווייל זיי זענען ראנג. וואס? נאך א מזל ביסט נישט אויפגעוואקסן דארט ווייל זיי זענען ראנג נעבעך. אקעי, אבער דאס איז זייער גאול. אן די תורה איז היטן די זייער א גוטע גאול. יא? יא. אה, זייער גוט. היה נוכל כי מוכן נמות. וואט א ענימעל, און אויב ס'גייט נישט גוט קען איך אמת לעבן. וואי דו יו ניד ברעינס? אזוי האלטסטו? וואט? ברעינס איז האו טו פיגער אוט פלעזשער. האו טו פיגער אוט פלעזשער. יא, שור. דאס האלט יעדע גוי בערך. ניין, ביי די וועי חס ושלום. אמעריקענס פאר שור. נאו, נאט טרו. הידעניזם איז א גאול. מאטעריאל איז פארט אוו איט, באט איי דאנט טינק פיפל. די תורה האט א גאר א אנדערע בליק אויף עס, און איך מיין אז אין די תורה'ס בליק איז תיקון המידות, לויט ווי אזוי דו זאגסט, גאר א קליינע זאך, יא, עס רעדט דערפון, רעדט פון פת שחרית, פון מאכן עקסערסייז, פון תיקון המידות. דו מאכסט תיקון המידות גאר גרויס, און ס'קוקט נישט אויס צו זיין אזוי גרויס. סאו וועיט, לעט מי אנדערסטענד, איין מינוט, ביידע זענען זייער וויכטיג, באט לעט מי אנדערסטענד ווערי קליערלי ביקאוז וואס דו טענה'סט, דו טענה'סט אזוי, אי דו וואלסט געהאלטן אז קיין איינע פון די זאכן איז נישט ריכטיג. איך האלט נישט אויב גארנישט. שוין, אויב שוין די תורה, איין מינוט, אויב שוין די תורה, האלטסטו אז די תורה שטייט נישט אז תיקון המידות איז וויכטיג, דעטס יור טעארי, סאו דיין קשיא איז, אויב ס'איז וויכטיג איז עס, מינינג, ס'איז ס'איז זייער א קליינע זאך, די תורה איז ביזי, איך געב דיר דאס, דאס לעבן, ער רעדט פון לעבן, ער רעדט פון גאר א אנדערע זאך, ס'איז דאך א העכערע זאך. העכער? וויכטיגער, העכער, יא. כ'ווייס נישט פונקטליך וואס ס'איז, ווייל רמב ם זאגט אז לעבן מיינט מיינט עולם הבא, עפעס מער. תיקון המידות קוקט אויס. גאר קליין אין די פיקטשער. סאו ווערי קליערלי, לאמיר אנדערסטענד, לעטס אנדערסטענד דיס איז אימפארטענט. יו דזשאסט סעד טו קוועשאנס. ניין ניין, רייט, טו דיפרענט קוועשאנס. ס'איז דא, דו ווילסט פרעגן באופן כללי אויב ס'איז בכלל וויכטיג עניטינג בעסיידס פאר פרעסן, און צווייטנס ווילסטו פרעגן אויב על פי התורה איז תיקון המידות וויכטיג אדער פאת שחרית איז וויכטיג אדער היטן שבת איז וויכטיג, וועלכע? דאס איז צוויי אנדערע שאלות. האו דו דעי קאנעקט וויט איטש אדער די שאלות? האבן נישט קיין שייכות. זיי האבן עפעס א שייכות? תיקון המידות איז אזוי פאת שחרית. איי מין זיי האבן עפעס א שייכות די צוויי שאלות? ניין ווייל וויי אר יו אסקינג דעם עט די סעים טיים? ווייל אז מ'פרעגט וואס איך האלט, האב איך געזאגט וואס איך האלט. נעם מיך ארויס. אקעי סאו וואס די תורה האלט. כ'מאך שוין קומען צו אליינס עכט פארשטיין, ווייל איך מיין אז איך וואלט זייער גוט פארשטאנען הידעניזם ווען איך וואלט געווען א גוי, סאו איך טאר נישט פרעטענדן אז איך פארשטיי עס אליינס, איך פארשטיי עס נאר ווייל איך בין אזוי געווארן אויפגעוואקסן, באט לויט די לויט די אויפגעוואקסן פארשטיין די תורה, איז תיקון המידות נישט אזוי וויכטיג אזוי ווי אונז האבן עס דא. נישט אין סירקלס, דו פרעגסט צוויי שאלות, איך בין נייגעריג וואס די שייכות פון די צוויי שאלות זענען. די שאלה איז נאר ווייל דו פרעגסט וואס איך האלט. אקעי, סאו בקיצור דו פרעגסט על פי תורה, זייער גוט. שאלה איז, אלס א איד אלס א תורה, פארוואס איז תיקון המידות אזוי וויכטיג? איטס גוד, איטס א נייס טינג. וויי נאט? ביקאוז איטס נאט מענשאנד אין די תורה, דעטס יור קוועשאן? ניין, ווייל די תורה קוקט מיך אויס איז ביזי מיט אסאך העכער ווי דעם. אה, סאו דעטס וואט איי סעד, איטס נאט מענשאנד אין די תורה, הו קעירס אבאוט תיקון מידות, דעטס יור קוועשאן. ווילסט וויסן וואס די רמב"ם זאגט וועגן די שאלה, אדער וואס איך זאג, אדער וואס אנדערע מענטשן זאגן? רגע רגע, וויטש וואן דו יו וואנט? דאס איז אנדערש פון די רמב"ם? איי קענט בעליוו דעט. ניין, וואס די רמב"ם. וואטעווער, הו קעירס, יו ענסער וואטעווער יו וואנט ענסער. איטס עקטשעלי א ווערי סיריעס קוועשאן, באט די האולי רמב"ם'ס ענסער איז דעט די האול תורה איז אבאוט תיקון המידות. כל התורה כולה היא בענין תיקון המידות. ענד נאט צו אנ יעצט וואס למשל אז איך האב די בעסטע מידות וואט העפענס דען? דען יו קען ביקאם א נביא, וויטש איז איווען בעטער. וויי וויי איך האב גוטע מידות ווער איך א נביא? גוד קוועשן. נאך א גוטע קוועשן. באט קודם וואס ער זאגט. דזשאסט טו בי קלעיר, אקארדינג טו די רמב"ם, ענד דיס איז די רמב"ם'ס אנדערסטענדינג אוו די תורה, ער זאגט נישט עקסטער פון די תורה, ער פארשטייט אזוי די תורה. אקארדינג טו די רמב"ם איז דא אין די תורה רבונו דעלמא כולא איז דא אין די תורה צוויי מטרות, כלל מטרות התורה שטייט אין פרק כ"ז חלק כ"ג יעדע איד דארף קענען אויסנווייניג, כלל כוונת התורה הם שטא זאל מען מורה נבוכים? ווי איז מיין פיילס מורה נבוכים? ניין ס'איז נאט אין. וואס הייסט ס'נאט אין? ס'איז ערגעץ דארט אונטן ערגעץ דארט. אה יא? אוודאי. כוונת התורה שני דברים, תיקון הנפש ותיקון הגוף, געדענקסט? געדענקסט? ניין. לאמיר חזר'ן. דער הייליגער רמב"ם האט געזאגט אז א איד, א מענטש, האט צוויי שלימות'ן, צוויי תיקונים, צוויי פערפעקשאנס, וואן אוו דעם איז די נפש און וואן אוו דעם איז די גוף, ווען הי סעיז גוף הי אינקלודס העיר וואט ווי קאלינג נאו תיקון המידות, דזשאסט טו בי קלעיר. תיקון הנפש, יא. באט די ווארט גוף און נפש איז נאט אלוועיס עקיורעט. תיקון הנפש, הער אויס, תיקון הנפש. וואס חזר'ט וואס? תיקון הנפש מיט תיקון גוף. רייט, איטס דזשאסט לענגוויטש סאו יו שוד אנדערסטענד וואט איים טאלקינג אבאוט. תיקון הגוף מיינט תיקון המידות וה. תיקון הגוף ליטערלי והמידות והסאסייעטי, און תיקון הנפש איז ידיעת האמת. דאס איז די רמב"ם'ס אנדערסטענדינג, און דאס איז די גאנצע מטרה פון די גאנצע תורה, דאס איז די צוויי זאכן וואס א מענטש דארף האבן, א מענטש דארף האבן צוויי שלימות'ן. ידיעת האמת האב איך שוין בעסער. צוויי שלימות'ן, שלום ואמת, אזוי אונז גייען עס לערנען שפעטער, ביי די וועי אלל דיס טינגס ווער גאנא לערן מפורש אין שמונה פרקים אלסא, א מענטש דארף האבן סיי גוטע מידות און סיי גוטע שכל. נאר וואס, אזוי ווי אונז האבן געלערנט, ווער ס'וויל האבן גוטע שכל, וואס דאס הייסט זיין א נביא, אדער עטליסט סאמטינג קאנעקטעד מער אין די געגנט פון זיין א נביא, דארף ער קודם לערנען פרקי אבות, אזוי שטייט אין מסכת בבא קמא. און דאס איז האט דער רמב"ם געזאגט, דאס האבן אונזערע פילאזאפן אויך געזאגט, געדענקסט וואס ער האט געזאגט די פילאזאפן האבן עס אויך געזאגט, האבן געלערנט וועגן דעם אביסל. נישט גענוג. והנה עתידין לבאר אמיתת דבר זה. פארוואס איז דאס? פארוואס צו וויסן ווי צו אמת זיין נביא דארף איך האבן גוטע מידות קודם? אז ווען ס'איז געווען דא א שיעור אויף הלכות דעות, געדענקסט? די ריזען איז דריי ריזענס, אבער איינער פון זיי איז ווייל קודם כל ווייל אויב מענטשן האבן נישט קיין גוטע מידות דעמאלטס דארף מען א גאנצע טאג זוכן א חדר פאר די קינדער ווייל די מנהל האט שלעכטע מידות און ער האט נישט קיין צייט צו לערנען וועט ער האבן גוטע שכל. ס'איז אלעס פראקטיקל זאכן. איטס זאגט די הייליגע איין מינוט דזשאסט דזשאסט איי ווייס איי פארגאט סאמטינג דזשאסט טו ענסער יור קוועשאן מאר קלערלי זאגט די רמב"ם וועלכע איז וויכטיגער פרעג די שאלה וועלכע איז וויכטיגער וועלכע איז גרעסער חשוב'ער ביי די וועי יו האוו טו אנדערסטענד וואט וויכטיג מינס איי דאנט נאו between תיקון המידות המכונה אמת ושלום וועלכע איז גרעסער תיקון המידות זאגט די הייליגע רמב"ם דיפענדס האו וואט יו מין ביי וויכטיגער. אויב דו רעדסט וואס קומט קודם בזמן ובטבע וואס מען דארף ארבעטן אויף פאר דעם איז די תירוץ איז תיקון המידות, אויב דו ענטפערסט וואס איז חשוב'ער מצד עצמו איז עס תיקון השכל. שטימט? זאגט די הייליגע רמב"ם נישט מפרש מפרש דארט וואס רב שם טוב זאגט וועגן דעם וויבאלד אז אין צייט קודם דארף מען ארבעטן אויף תיקון המידות ווייל אן דעם גייט מען קיינמאל נישט אנקומען צו תיקון השכל, ממילא די רוב תורה איז וועגן תיקון המידות נישט וועגן תיקון השכל, נישט אזוי ווי דו זאגסט פאר סאם ריזען. אזוי זאגט די רוב תורה. אין פראקטיק אז איך בין אז איך האב נישט קיין גוטע מידות. קען איך נישט צוקומען צו די אמת. עקזעקטלי, סאו דערפאר וויבאלד אונז אלע, איך, עטליעסט מיך, האבן נאכנישט קיין גוטע מידות, סאו קודם ארבעטן אויף דעם. מ'קען בשעת מעשה באט. באט ס'נישט קיין גאול כשלעצמו, איז נישט פארקערט. יואלי איז סעינג פונקט פארקערט, יו סעינג יו עסקד דעט וויי איז די תורה ער האט שוין גוטע מידות. דאזענט איווען טאלק אבאוט מידות, די האול תורה איז אנלי אבאוט מידות. רייט, דעטס דעטס ריגארדינג די תורה. אבער על כל פנים, ער וויל וויסן די פילאסאפיע, ווען ער זאגט תורה וויל ער עיקר וויסן וואס דער אמת. דער אמת איז אז. תיקון המידות איז וויכטיגער מבחינת הזמן, אין אדער ווארדס איף דערס טו אדער קוועשאנס וויטש איז די מאסט אימפארטענט מעטעפיזיקלי, אין די גאנצע וועלט איז דא וויכטיגע זאכן נישט וויכטיגע זאכן וועלכע איז ווערי וויכטיג, דעמאלטס אוודאי וויסן דער אמת איז מער וויכטיג. אויב דו ווילסט וויסן וואס איז מער וויכטיג, וואס וואס וואט שוד איי דו פירסט, וואט שוד יו פאוקעס אן מאר פרעקטיקלי אין דיס ווארלד, פאר מאסט פיפל מאסט אוו די טיים, ענסער איז תיקון המידות. וויי? ביקאוז ס'איז א היכי תמצא, ס'איז א קאנדישאן. כדי אנצוקומען צו נבואה דארף מען האבן מידות מסכת אבות. אוודאי נבואה. איטס די סעים סעים. אגעין, מ'קען אריינגיין אין פרטים. דערס פרטים העיר, באט אין דזשענעראל דיז אר די סעים. סאו יו עגרי אז דאס איז נישט וויכטיג קיין גאול פאר זיך? איטס נאט די ענד, נאט די טאטעל גאול, אוו קאורס נאט. אויב ס'איז א גאול, לענין ישוב העולם הזה, הער אויס, ס'שטייט נישט אזוי אין די ענד פון מורה, שטותים מיט לאקשן. ס'שטייט נישט אזוי, כ'ווייס נישט וואס מענטשן האלטן צו זאגן, אבער ס'שטייט נישט אזוי. לגבי עס איז דא מחלוקת אין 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 דער רמב ם. השכל בידע למען צדק יו נאו. ניין ניין עס מיינט נישט דאס, עס מיינט נישט דאס, לאמיר נישט אריין גיין אין דעם. אזוי זאגט דער רמב ם קלאר זייער אסאך מאל, מען קען נישט מען קען נישט האלטן איין זאגן די זעלבע די זעלבע תורה. רבי שמואל אבן תיבון רבי שמואל אבן תיבון האט א חקירה וועגן דעם, קוקט ס'דא א מפורש'ע מקור, קוק אין די הקדמה צו צו שמונה פרקים, און רבי שמואל אבן תיבון האט א רעדט דארט וועגן די פסוק ושאבתם מים לששון ומעייני הישועה. און די רמב ם פשט אויף דעם, און צו זעהן אז ס'דא א שטיקל מחלוקת די רמב ם מיט ר' שמואל אבן תיבון וועגן דעם, סאו איטס א ווערי אולד חקירה דיס, באט על כל פנים, ס'איז זיכער אז די אמת שלימות שלימות האנושי איז נישט צו טון צדק ומשפט, הואעווער סעיז דיס איז שטינק שטותים מיט לאקשן, די שלימות פון די גאנצע זאך איז, ער זאל זיין געזונט און שטארק, אבער די שלימות פון די גאנצע זאך איז כדי צו וויסן גאט, פארשטייט זיך אז קיינער האט נאך קיינמאל געוואוסט גאט אן וויסן צדק אן. זיך מאכן צדק און משפט און גוט א גוטע סאסייעטי און אזוי ווייטער, איז ממילא בעולם הזה איז דאס די וויכטיגסטע זאך, און די אנדערע זאך הייסט עולם הבא. ס'איז אלעס פראקטיקל, איך מאך נאוטס אלעס, אבער עס איז נישט די גאול, די זאך, וואן סעקאנד, וואן סעקאנד, דערס נאטינג איממעטשור טו בי א גוד פערסאן. איך זאג נישט אז ס'איז די גאול. ס'איז די גאול, עגעין, איף, דזשאסט טו בי קלעיר, זאגט די רמב ם, איף, איף. איטס א סטעפינג סטאון טו סאמטינג. איי נאו ווערי בעד פיפל דעט קען סיט ענד לערן אמת. דזשאסט טו בי קלעיר, איטס נאט טרו. ווישעס פיפל ענד דעי גאנא קראש עווריוואן ענד דעי גאנא סיט ענד דעי גאנא געט טו די טרוט. יעצט פרעגסט, איין מינוט יעצט פרעגסטו א קשיא, קודם. איך וויל פארשטיין אז אז תיקון המידות האט צו טון צו זיין בשלווה, דעטס די פוינט? נא נא נא, ביי די וועי, איטס קאמפליקעיטעד, איך וויל נישט. איך האלט נישט אז ס'איז אמת, ווי איך זאג אלעמאל אז ס'נישטא קיין איין שלעכטע מענטש וואס ווייסט אפילו א טראפ אמת, ער ווייסט אסאך לומדות איז נאכנישט קיין אמת. יא, איי אגרי וויט יו. על כל פנים, נאכנישט געווען, היטלער האט נישט געוואוסט קיין איין זאך, געווען אזא גרויסע רשע האט נישט אפילו געוואוסט ווי צוצובינדן זיינע שיך בענדלעך, אקעי? האו, וואט א ביגער רשע יו אר, די מאר, לעס טינגס יו נאו. פאקט. נאו. ענד סעקאנד טינג איי וואנט טו עסק, איז דא אזא איידיע אז מען קען, מענטש קען מתקן זיין מידות, איך בין קאנווינסד מען קען נישט מתקן זיין קיין מידות. אקעי אין אדער ווארדס יו סעי ווען דו קענסט ארבעטן אויף דיין מידות קאנסטענטלי, לאמיר זאגן א מענטש איז א כעסן, יא? אקעי דאס איז, האלט נאך ער ווערט א אלטע מענטש, ער איז רואיג ער איז גערעגט, וואס איז גערעגט? האט נישט קיין כח אלס אלטע מענטש ארבעטן אויף מידות, איז איז הימסעלף איטס נאט סאטש א פראבלעם דיס, אייל טאלק אבאוט דיס די סעים טינג איז מיט גאווה, מיט כעס, מיט עניטינג, א מענטש. בעיסיקלי ווער וועיסטינג אווער טיים אווער חס ושלום. איי טאטלי איים דזשאסט ריפיטינג וואט הי סעד, היז ווער וועיסטינג, איטס א דעי ביי דעי ווארק, יו קען נעווער טשעינדזש, אייוו סין איט ביי מיי סעלף, יו קען נעווער, יו, דו בלייבסט דיך, איך זעה מיך, זאכן פון 20 יאר צוריק. כ'האב געמיינט, יא, דו ביסט ווייטער, דאס בין איך, דאס איז מיין DNA, יו וויל נעווער טשעינדזש, איטס א מיט אז מ'קען טשעינדזשן, ר' מיילעך פון ליזענסק איז געווען ראנג. אקעי, צדיק, יעצט רעדן זיך נישט איבער ר' מיילעך, און דאס איז נאר א פרעקטיקל דאנט טעיק ר' מיילעך אינטו די פיקטשער. ניין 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 ניין, איך דארף סטאפן זאגן דאס איז א אנדערע שאלה, ס'איז פאר א אנדערע פלאץ. יו אגרי אר דיסאגרי וויט וואט הי דזשאסט סעד? וואס מיינסטו? אקעי נאו נאו איי מין איי דאנט מין סתם יו אלוועיס דיסעגרי איים סיריעס. קען א פערסאן בי א טשעינדזשד פערסאן? אז ער דארף נישט ארבעטן דערויף. ס'פעלט נישט אויס סארי. וואס פעלט נישט אויס? ס'פעלט נישט אויס. תיקון המידות דזשאסט דזשאסט פאר דיס. אבער איך קען עס נאר זאגן איין ווארט באט איך מוז איך מוז דא נאכדעם סטאפן ווייל איך דא א חלק פון מידות אז איך זאל אהיים קומען ווייסט דאך. אבער אבער. נישט איך שאף תיכף שפעט אינדערפרי און אין איין ווארט. געדענקסט וואס איך האב מסביר געווען אז נפש איז נישט קיין שטיקל גלאז וואס מען דארף מאכן ריין. דערפאר, דאס איז, איך זאג דאס, יא, דערפאר, פרעג מיך נישט אויב דאס איז אמת פילאסאפיש, ס'איז אמת מצד מוסר. דערפאר. ס'פעלט נישט אויס צו מתקן זיין די מידות אין די וועג ווי דו שטעלסט זיך פאר. תיקון המידות מיינט טוהן גוטע זאכן, ס'מיינט נישט האבן עפעס א גוטע זאך. ס'פעלט נישט אויס. ס'מיינט טוהן. דעטס אלל. וואס הייסט טוהן? עקזעמפל, א מענטש האט א איגו. ס'שטייט נישט אין די רמב ם גארנישט וועגן די איגו, ס'שטייט נישט גארנישט וועגן האבן אזעלכע זאכן. די רמב ם רעדט נישט קיינמאל וועגן האבן שלעכטע מידות, ער רעדט וועגן טוהן שלעכטע מידות. ס'דא א גרויסע חילוק פון האבן און טוהן. וואס אונז רופן נפש איז א טוהן, נישט א האבן. גאווה איז א שלעכטע מידה, יא. און דאס הייסט טוהן. איך בין א בעל גאווה, איך קוק יעדעם אראפ ארום מיר. חס ושלום. קוקן אראפ איז א מחשבה וואס דו טוסט. און דו דארפסט ביסט נישט מחויב עס צו טון, קענסט מארגן עס נישט טון, אדער טון ווייניגער, אדער טון איינמאל יא און איינמאל נישט, דו טוסט עס כסדר, ביסט צוגעוואוינט עס צו טון, סאו טוסטו עס אסאך, אבער עס איז נישט קיין זאך וואס דו האסט. איז דא אז א מענטש קען עס נישט טון פאר פערציג טעג און איין פערציגסטע טאג גייט ער שוין נישט טראכטן פון עס טון? ער גייט ווערן מער ווייניגער צוגעוואוינט עס צו טון, אוו קאורס, דאס איז בעיסיק העביטס, האו העביטס ווארק, נאטינג ספעשל אבאוט דיס. העביטס, מידות מיינט נאר העביטס, מידות איז זאכן וואס מען טוט, נישט זאכן וואס מען האט. איך גלייב נישט אז דו האסט גאווה, אדער דו האסט עני מידה. דו טוסט אסאך זאכן. ניין, זיי זענען בילט אין יור DNA. נישט מסכים, נישטא אזא זאך. באט דער אר סערטען פיפל דעט געט איזיער ענגרי דען אדער פיפל. איזיער ענגרי, איזיער ענקשעס, דיס טינגס אבער למעשה טוען זיי, זיי האבן עס נישט, זיי טוען זאכן וואס זיי טוען, ס'נישט זאכן וואס זיי האבן. דאס זאגט דיר, דאס זאג איך, אבער איך האב דיר געזאגט איך גיי מוזן סטאפן, באט איך טראכט, צדיק, צדיק, דו ווילסט א סעלושען אדער ווילסטו זיך דינגען? ווילסט א תירוץ? וואס DNA? וואס האקסטו קאפ אריין? DNA נישט דא קיין מידות. אוודאי DNA. מכה ודופק. איך האב געזען מיין זון האט מיין DNA, איך האב איין זון מיין מאמי, היז סאו מאטש לייק מי. איטס אקעי, אנפלאג איט. וואס רעדסטו? אוודאי איז עס DNA.